Ia, viia le Atua i lenei taeao. Faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, ua mafai ai fua le tatou feiloai fiafia i lenei taeao. O le a tuuina atu ma le faaaloalo, ia Soalo ia na te taitaiina i tatou se tatalo, ia ona tatou amata ai lea. Tatou ifo ma le tatalo. Ua tala mai le lagi lou mamalu le Atua ma lou silisili ese. Matou te liliu fai atu foi o matou loto ma o matou agaga ia te oe i lenei foi taeao fou. Ina ua matou toe mafai mai foi i fanogo manuia i lou alofa ma lau tausiga i le pogisa. A o matou taoto ua moe malolo. Faafetai le Atua i lenei aso fou, ua e foai mai ma faaopoopo mai i aso o lo matou ola i le lalolagi. Viia lava lou suafa e faavavau, tauina foi o matou faiva ma tiute masani ai lo matou ola. Le Atua matou tatalo i lau afio faatasi mai tatou ma oe i lenei aso, aemaise foi lenei polokalama o le a amatalia, valaaulia le Agaga Paia, afio mai tatou ma oe e mafutaina i maua i lenei foi taeao i le faasoa, aemaise foi le Atua o lau faauuga i so o se meaga atu i lau upu lenei foi taeao, ia i ai lou agalelei, lau faauuga i luga ia i maua le Atua, e gata foi lea o lau auauna ia aumai Greta ma le auaunaga, ia faalaulelei peau galugalu o le ea, le mana o lou suafa Iesu, a ua faia lenei galuega foi atu lou viiga, ia tumau lava lo matou faatauvaa i lou suafa Iesu. Amene. Ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai. E ai maua e fai ma sui, ia, o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, matou te faatalofa atu ai Samoa, ia, mai ou maumamau o le luga seia oo i ona iu. Faatalofa atu foi le paia maualuga o le talalelei i ona tulaga faalupelupeа. Faatalofa atu foi i le tapuaiga mau si o matou Ekalesia pele i Tone Samoan Assemblies of God. Ia susu ai foi le susuga i le faafeagaiga ia Maiava Uka ma le faletua ia Ia aemaise foi nai o matou matua malolo manumalo ia faafeagaiga ia Pele, si o matou tina ia Felina Onti a Fele. Aemaise foi le itu lea o le vai, le paia maualuga o le Ekalesia, Carpenters House, Assemblies of God, East Valley. Susu ai foi le susuga i le faafeagaiga ia Daniel ma le faletua. Ia aemaise le paia lasilasi o le Ekalesia i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi faafeagaiga ia Fiu, a Vaa Selifiti ma le faletua ia Ana. Ia ma le paia maualuga o le tapuaiga. Foi le susuga i le faafeagaiga ia Fuimaono Lale, ia ma le faletua ia Letasi mai Brisbane, Australia. Ia, viia le Alii. Faatalofa atu foi vaega uma lava a le Global Kingdom TV Channel. Ia, pea lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga, ia faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i tatou sponsors, ia ona o le tou pito laau, ia viia le Alii. Praise the Lord. Malo le soifua, malo le lagi mama alo. Ia o tatou feiloai fiafia foi i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia le Atua, ia faafeiloai foi lau susuga i le Taitai, faafetai i le Atua, o lena ua uma ona e faatulima foi faatuao, ia a o faapea foi ona faafofoga lo tatou atunuu. Ia viia le Atua, malo foi le soifua manuia i lau susuga le Taitai Lale Faitoa. Ia viia le Atua ua tatou toe feiloai foi ma lau silafai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Toe faaopoopo mai foi nei aso matagofie i le tatou ola. Ia o maua pea i tatou le fiafia ma le olioli e auauna i le Atua i so o se taimi. A Ulale? Ia, Ia le Alii. Le Alii. Malo le soifua Soala. Malo, malo lava. Foi le lagi mama sa failoa fiafia lenei taeao. Ioe, ia le Atua. Matagofie mai le tau lenei taeao. E sao lelei, e le suia lava le Atua ia, tumau lava le Atua ia ma lona agalelei. E leai lava e suisui le tagata i taimi uma, lagona ma manatu, sui foi ana polokalama ma ana faaiuga fai. A o le Atua e tumau lava, e le mafai ona suia, e tumau lava lona agalelei i taimi uma o le tatou ola. Aleluia. Ia, Samoa o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Ia, o le a maua mai lea i le tusi a Iopu, Soalo faamolemole lava. Ia le Alii. Ia, 32, ia, a o lona fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu 14, ua lava lea fai ma tatou tusi faitau. Ia, manaia. Ia, ae fia faaaogaina le mataupu atoa, faamolemole lava Soalo. Ia, faafofoga mai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Ona le toe tali mai ai lea o ia tagata e toatolu iā Iopu, auā ua amiotonu o ia i lona lava manatu, ona tupu ai lea o le ita o Eliu le atalii o Parakelu, o Losa Pusa, o So le aiga o Rama. Na tupu lona ita iā Iopu, ina ua tauamiotonuina o ia e ia, ae le o le Atua. Ua tupu foi lona ita i ana uo e toatolu, ina ua latou le mautali a ua latou faasala pea iā Iopu. Ua faatalitali Eliu iā Iopu seia uma atu ana upu, auā ua toeaina i latou, ae itiiti o ia. Ua vaai atu Eliu, ua leai se tali i fofoga o ia tagata e toatolu, ona tupu ai lea o lona ita. Ona tali mai ai lea o Eliu le atalii o Parakelu, o Losa Pusa, ua faapea mai, Ou te itiiti au, ae toeaina lava outou. O le mea lea sa ou mata'u ai ma ou fefe e faailoa atu ia te outou la'u taofi. Sa ou faapea, Ia tautala mai aso, ia faailoa mai le poto le tele o tausaga, i le tele o tausaga, ae peitai, o i ai lava le agaga i totonu o le tagata, o le manava foi a le ona le malosi uma lava e faapotopoto, faapotopotoina ai i latou. E le laupopoto e ua sili, e lausilafia foi le tonu e toeaina. O le mea lea ou te fai atu ai, faafofoga maia ia te au. Ou te faaali atu foi e au la'u taofi, faauta, ua ou faatalitali i a outou fetalaiga, ua ou faalogologo atu i a outou mafaufauga, seia filifili ni a outou fetalaiga. Ua ou mafaufau foi i a outou upu, faauta foi, e leai so outou ua na aoai tonu iā Iopu, pe ua tali atu i ana upu. Ne i outou fai ane, ua maua e i matou le poto, ua faiaina o ia i le Atua, le Atua lava, ae le o le tagata. Ua ia, ua ia le sauni ana upu ia te au, ou te tali atu ai foi ia te ia iā outou upu. Faamanuia le Atua i Lana Afioga i lenei taeao. Amen. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Tusa ai foi ma le tatou malu taeao faaleagaga a Soalo. Ia, le Alii. Ia, e talitonu o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao, ia, o le lou ma lona fuata. Ia, ua tatou masani Soalo i le lea foi alagaupu masani ai tatou. Amen. E, o le lou, ia, ua masani tatou i le mea tau o le lou. Ia. Ia, e oo foi loa ua faaiuiu le fuata, ua uma le fuata. Ia, vaitaimi ia Soalo. E fiu e faatali le se fuata, a oo foi la ina oo mai le fuata, e fai foi pe 3 masina o ave a po o faaaoga le fuata. Ae uma loa foi le fuata, ia, se i tulou, ia ona Faapena loa lea ona tipitipi le lou lea aua ua manaia lava lona mago. Ia faaaoga ai loa le fio o le afi. Aemaise lava so alo le taimi foi lele te ala atu i le umu kuka se i tulou. Ia, ua fiu e sue ni fie po o ni alaala e faamumu ai le afi. Iu loa i le lou. Ia, a toe amata foi ona fotu mai le fuata ma ua oo i le taimi ua matua manaia le maafala, ua matua felega le maafala aso. Faapea foi lea o le toeaina, vaai se lou, ta lelei mai se lou e faaaoga, aua tou te tauaia ulu ma le manua o ulu, po o fua o le ulu, ta lelei mai se lou, ia e faapena ona faaaogaina i lea fuata. A uma foi lea fuata, ia ua toe sui foi le lou. Pei faapena se agaga i le tatou vaavaai atu i le ulufale mai o le tama lenei o Eliu. Amen. E tapuni le mataupu e 31 ia Iopu Soala i le ulutala foi lea o le taumamaina o Iopu i le tulaga o le taufaasese. A tatou matamata atu foi ma tatou maitau lenei olaga o tatou i ai ma lenei vaitau o tatou i ai, se ua tupu tele lava foi le agaga lea o le taufaasese. Amen. E le faapea fua tasi i se nuu po o se Malo, po o ni aiga po o se mafutaga. E vaaia lava le agaga lea o le taufaasese o le isi tagata i le isi tagata. Ai ona o le taimi sa tupu ai i o iā Iopu. Fai mai lea o Iopu, afai e moni lo outou mau o au o le tagata taufaasese, ia lona uiga la, ua le tusa au ma lau osiga feagaiga, ma ou mata, aua aua ai nei ou toe manao i se isi taupou. Afai la e moni outou o te taufaasese, lona uiga la, ua toso le pa o le maosiga feagaiga sa fai ma ou mata. O lona uiga, o le maalo ifo lava o lea tamaitai, alu i ai ou mata, maalo ifo lea lalelei, oso i ai ou mata. A lea fai mai ai Iopu, leai, ua uma ona osi feagaiga, e le o ia te au la se agaga o le taufaasese. Lona lua, afai o au o se tagata taufaasese, talofa la i lau faatoaga a Saito. O le a ou le seleseleina le lau faatoaga a Saito, ona o lea ua tupu mai ai laau talatala. So alo e masani tatou i le laau lea o le agoso. E maamaai tele le laau. Lona uiga la fai mai Iopu, ua le tupu mai la se saito po ua ou le seleseleina le saito, auā le aiga ma le fanau, ia a o na o laau talatala o le mea e tago atu i ai le lima o mea talatala, savali foi lea o le talatala, auā foi lea ua leaga, ua foi au faapena ona faaletonu lau osiga feagaiga mo ou mata, ona ua avea au ma tagata taufaasese. Amen. Lona uiga o lo o tautala ua le maua ni manuia, a o le faaletonu ma le malaia. Afai la ua tonu le tou mau ma le tou talanoa mai o au o le tagata taufaasese, lona uiga, ua avea lau faatoaga a Karite e avea ma vao leaga. Lona uiga e leai se Karite, a o na o maufefe foi lele, a maufefe a Masani tatou i le aoga e faalogogata loa tatou, tuli loa tatou e faiaoga e o e vele le vaofefe. Ona o le vao e leaga, e le fia manao se isi e tupu se vaofefe i totonu o lona fanua leaga e matuitui e lavevea ai tatou fanau. Lea la fai mai ia Iopu, pei ona tapuni ai le mataupu e 31. Ua leai se saito, leai se Karite sa faamoemoe e maua mai ai se fesoasoani, e maua mai ai sina seleni auā mea, mea fai, aemaise foi faalavelave o le aiga. Ae na o laau talatala ma mea o le vao leaga, lea ua tutupu mai. Pe afai e moni ma sao le mau a le toatolu lea. Ae fai mai na faaiu la le mataupu e 31, ua faaiu i upu a Iopu. A ua le gagana ai loa ma le aualii ea. Amen. I le mataupu lenei e 32, o le lua'i lauga lea a Eliu, ae aofia ai le mataupu le 32, seia oo atu a upu a lana lauga i le mataupu e 37 o Iopu, mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 24. E le i faaali muamua mai pe le i talanoa mai ia le Tusi Paia, le Tusi a Iopu i le tagata lea e suafa ia Eliu. E le i faaali muamua mai foi o ia i le feeseeseaiga, feeseeseaiga lea e talanoa mai ai Iopu, i le va o Iopu ma ana uo e toatolu. Ae fai mai le mau ma le talitonuga, sa matua faalogologo lelei i ai ia Eliu i felafolafoaiga a le toatolu lea ma Iopu. E leai se isi mea ua iloa ai le tala e uiga i le tagata lea, e ese mai i mea o lo o taua i le mataupu lea e 32 seia oo i le mataupu e 37 o Iopu. E le o mautinoa pe na i ai pe na omai faatasi le toatolu lea, uo Iopu ma Eliu. Amen. Ae fai mai le tala, pei la ona i ai le mataupu e 31, sa matua'i faamuta lelei lava ma le filemu e Iopu mafaufauga mataulia o le toatolu lea fai mai Iopu o fomai, Doctor Selevai, toe PhD, a lea la fai mai Iopu, o fomai le aoga ia te ia. Lea foi la ua uma le latou poto, uma le latou iloa, lea la e fai mai na matua faaiu lelei lava i le matua filemu ua le toe gagana le toatolu lea. Ai la o le mea lea lea e tatala mai ai le mataupu, ua matua ita Eliu. Amen. Ia ona o le a? O le feeseeseaiga lea na faalogologo ai Eliu, ia i felafolafoaiga a Iopu ma le toatolu lea. Lea la la tatala mai le mataupu pei o le a tatou vaavaai atu ai i le mataupu lenei e 32. Amen. I le fuaiupu lea muamua e oo i le 3. Fai mai le fuaiupu muamua, ona le tali mai ai lea o ia tagata e toatolu ia Iopu. Ia pei sau faasoa Soalo e tusa ai ma le tatou autū. Ia le alii. O le lou ma lona fuata. Ia aua leaga o oe foi o le tamaitiiti e masani fuata i Samoa. Moni, moni. Amen. A oo foi fuata o tamaitai, ia e matua silimusa. Aleluia. Tasi ae foi atu. Ia le Atua, malo i lau susuga i le Taitai. Lale, ia le alii i lenei taeao, matagofie le amataga ma le tatalaina foi o le ta mataupu i lenei taeao e tusa ma le amataga o upu ma le lauga a Eliu. Ia e pei o lea la a ta oo, la u oo laitiiti atu ai i le ta autu lea. Ia, ia. O le lou ma lona fuata, leaga o lea ua e talanoa mai i le vaega lea. Ia. O le vaega tonu lava lea e patino ia te au ia Soloota Olaga. Ioe. I le lifestyle sa i ai foi i Samoa ma le, ia, aua o au ia, o le tagata failou. E le faapea. No, ia o le tamaitiiti Apia e moi lava e o ifo ma nofo i Apia, faigaluega i Apia. Ia, ae oo i Aleipata aua Ia, ia. Ua pei e tele le lou, ae pei o outou i Apia pei e faatau lava i le maketi. Leai o Savaii. E lou. Savaii, o Savaii e masani foi tamaiti i le lou nei. Ia, ua o le masani foi a taita ia. Ia e uma na ta le lou, ia na gagā lea, e sulu la le lou i lalo, a, Ia. e sulu i lalo, aua ne i tau i ai se. Ia o isi taimi, tai toe fiu e sue le lou, ua maua i ni tagata foi lele o atu toli ulu, ia na maua ai lea o le lou, ia toe alu foi toe ta le isi lou, a. Ia mataulia foi la, a uma loa lana faaaoga ua uma foi le fuata, ia e sao ai lau saunoaga, ia a le aumaia i tai i foi i le fale e teu ai, a, ia e faamago lelei ai lena lou, ia ae lena ia ua sulu foi i lalo ua fai se isi fuata. Ia ae ma o le taimi nei ulale ua ua le ua ua fua i ua fua i so o se taimi le ulu. Ia ua Ua le fua i fuata a ua fua faasolo faasolo atoa. Ia, sao lelei ia. That's the blessings, o le faamanuiaga a le Atua ia Samoa, le mea lea, o le poga la o le soo fuaka ia i Samoa. Ua le o ai tagata e galulue. Ae pei lava ua faakalea le ulu ma le viia le Alii. La me tala Samoa tua. A ua oso ai foi ma kama le i hamo. A. Ua pepe gutu e ai ulu se kulou. E ulu mai ia Ianuari e tau a ia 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 Tesemo ai ulu a le ta te naunau atu ta te fia ai ulu. E moni lava. Ia, aua o le uiga o lau tala, o matou ia, ou te fai atu e leai se ulu ou te le iloa i Samoa, i igoa o ulu, a. Ia, ia, e tau atu foi la i le isi vaega Savaii lea se i tulou ua, e te le iloa igoa o isi ulu. Leaga eseese lava nuu ma tauga o latou. E, na tonu lava, na tonu lava, fai foi le isi toeaina la e fai atu, e te i foi i lou fatu o le sagosago, a. Ia, na o le sagosago, e la maopo. E so le le iloa, o fai atu le o Samoa. Ia, me tala foi Soale. Ia. O le ulu lea i le laumua i Tutuila, i Tafuna i le aoga. E pei o le ulu lea matou te mapu i ai, o le sagosago. Sagosago. Gagafia la po ala itiiti ia, toli loa. A leaga lava le Ese le tusa la e. Samasama, Tusa o le, o le, o le a foi, e, e koomaga i ai le laumua aua foi e pei e leai ni mea ai laumua e tausaili atu, ae pei o si ulu lava lea o le samasama. Ia, ma foi, ia, a o pela tala i le lou, a. Ia, ia. Aua e ala na ou talanoa, leaga o, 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 o ou, o ou tiute fai masani sa i ai i Samoa. Ia, e o le mea o le faatoaga foi ma nai faiga o tausiga o aiga. Ia, e peitai, o nei lava mea uma o fuata, sole, e fai lau tala, ia, e uma foi o matou louga gau ia i matou, vaatu lava Samoa i lau faafofoga, e sasaga, pe a oo ma sasa matou i le Ioe. E oi lou e sasa ai matou. Ia. Ioe. Ia gagau foi sina lou, toe ta mai le isi lou, e faapena, ua le faaaogaina la i ulu, ia ua faaaoga i le tagata. Ua gaga laa mea Oh, e leai lava se isi mea e tua i ai. O la ua ua leva Ua sue se mea. Taumapusa le ulu o le taʻi taʻi vave ao le Upu loa ma le lou ae sasa. Ia. Vaatu lava Samoa i lau faafofogaaga. Ona o le malie, o tulaga faapea e pei ona ma oo i ai i tulaga o le autu, o le lou ma lona fuata. Lea foi la e te faafofoga mai i tulaga, a tuu foi lea i le itu i le tino, o le tino lena, i le tatou vaai faaletino i ai, i tulaga i le aoga o le mea lea o le lou. Aua e leaga e le mafai ona e ae i le tumutumu ma la ma aapa i o i le isi, leaga o ulu e maualuluga i Samoa. Ioe. O le ala faaaoga la lea o le mea lea o le lou, e oo le lou i o, a, e oo i o, e te le oo i le la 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 pe a, a o le faaaogaina o le lou, ona e umi le lou, o le laau. Ia, o lena la, a oo la ina uma foi lena fuata, e te alu atu la e aumai lau lou lea na sulu i lalo pe afai lea na sulu i lalo o le vao, ua pala, a, e gaugofie la. O le mea lena na tau ai le upu lea, a, e toe sui la le isi lou, ona o le isi fuata. Ioe, E pei foi le, a oo foi la ina ua faatali le isi fuata ae aumai i tai e tuu ai lau lou, ia o le, o le uiga lena o lau tala, o lea ua leva ona faaaoga e toeaiina lena lou, a, e sasa ai matou, ia a o lena foi ua faaaoga i le, i le afi, se i tulou Samoa e pei ona saunoa atu le Taitai, e faaaoga i alala, pe a le maua alala, e faaaoga isi lou lea na faaaoga i le fuata lea talu ai. Ia, ae faafetai i le Atua, o lea ua oo mai foi, ona o le tuutuuga la ma le uiga tonu o lea upu e masani foi faaaoga, faaaoga foi e tulafale, a, i tulaga, ia aemaise foi o toeaiina i nei ona, i ia ona taimi, o le lou ma lona fuata. Lea foi tatou te vaai mai i le aga mai o lenei generation o tatou i ai, a, Ulale, i tulaga o le poto ma le malamalama, ese mai foi i lo tatou vaitaimi. Tatou te fiu foi la toe aumai le vaitaimi ia na tatou i ai, e le toe maua e oo mai i le taimi nei. Ona o le a? Ua sui foi mea, a, sui foi la lona uiga, e le faapea e aumai lau sasa lea na fai o le sasa a lou tama, le saua ma le sa, e toe fai e tatou fanau lea. Sui, a, suiga, a, ua i ai mea ua sui, ua tatau ona tatou sui, tatou laalaa i luma, a, e pei ona i ai le tautu o le lou ma lona fuata. Le tofa ma le utaga ia te oe le tama, ia te i maua o tama, e tatau foi ona fai ai le taeao fou ua aumai e le Atua ma le, ma le vaitau ua tatou i ai, le generation ua tatou i ai, e sui ai mea uma e tatau ona tatou faia. Tapenapena ai foi nai fanau. Lea tau vaai, tatou vaai ai, faamanuiaga a le Atua, ese mai le tatou vaitau. Tatou toe fiu la toe falo i o tatou mafaufau, ma toe aumai le mea tuai i le lou tuai fai le, le fuata lea, e le mafai. Viia le Alii, viia le Alii. 30 tausaga sa i ai, a. Sa tatou le i mea nei o TV, a. Na o Tutuila ta te sau i aso ia, a. Ta te fiafia e vaai i le vaai ai TV o Tutuila. O piiga. A lea la ua le vaitaimi nei ua sui le lou ma lona fuata. Ia, moni. A, e leai se aiga i Samoa e le o toe a faatamala i le TV, a Sao lelei. Tama magifi foi lele tai ono, a Ia. Tai 60 inisi. Amen. E oo foi i telefoni, o suiga fou, a Sao lelei. O talutalu lea ua tatou i ai, ia sa tatou mumu foi i le moli fagu ma le moli pegisini i aso ia, a so a ua na maua mai o ta i o'u taimi ia, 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 moni o lava. lata lea matafaioi e fai, vaai le vavae o le moli tu pe vaai vavae o le moli pegisini. E te vaai i ai pe a po ifo ae tutu atu e, Moni. aia, Moni o lava. lata matua tausi lea po o le galuega tausi lea, ia o le vaai o, ia a lenei vaitaimi, ia ua tatou atu lava foi, ia eu le ki o le moli, a, o le lou ma lona fuata, a lea foi ua tatou i ai. Ae le mafai lava ona toso mai le vaega sa, a, le tuanai, leai, faagalo le tuanai, Galo, ia. Faagalo le tuanai, ae momoe punoua. Malie. O le ata foi lea o le tatou talanoa. Leaga o le tama lea o Eliu, e fai si laitiiti o le tama. Ae a tatou vaavaai foi lea fai mai Eliu, ua toeitiiti lava pa lou mafaufau i le fia talanoa atu. Ae leaga ua faalavelave tele outou toeaiina. Ua pasi le taimi o toeaiina, lea ua oo mai le matou talutalu fou. Ma le poto lea ua aumai e le Atua, i lo matou talotalo fou. Pei o le uiga lea na aumai ai le tatou autu. Ia, O lea ua tulai mai Eliu, o le tama laitiiti, ae poto tele le tama. Ia. Lea la fai mai ai Eliu, se toeitiiti lava pa mai fafo lou mafaufau se i tulou, ae na ou faatalitali lava se i oo le se i oo mai lo matou taimi. Ae ua galo, ua uma le tou taimi toeaiina. Amen. Amen. Lea la e fai mai ai le fuaiupu muamua, ona le mautali ai lea o ia tagata e toatolu. Le a mea ua ala ai ona aumai le upu le, ua le tali, ua le mautali, ua leai se, ua leai se taofi. Koe oso mai o ia tagata e toatolu, e pei e foliga mai, pei ua, pei ua le ano la i le toatolu lea. Ia. Ua le tatau ona faapea mai, ia ua le mau manatu ia le, ia uo ai Iopo e toatolu. A lea ua fai mai, ua le tali mai lea o ia tagata e toatolu. A tatou mafaufau loloto i ai, pe ua tuulafoai, pe ua tuulafoai le upu o ia tagata e toatolu, talofa e nai toeaiina. Amen. Auā foi lea ua fai mai ia Iopo, e tau amiotonu ia. Ia, ia, amen. Ua le mautali ia tagata nei e toatolu, o lea ua oo mai le mataupu lea e toalua, ua faaleano ma ua le amanaia. Aisea? Ua gugu, ua le mautali. E te iloa foi o le mea lea na fai mai ai le Atua ia Esekielu Soa. Ia. Aua ne i avea oe o se perofeta gugu e le ou. Sa tatau lava ona fai se tali a le toatolu lea. Vaai foi o la ua tuulafoai mai le upu o ia tagata e toatolu, pe ua le amanaia, ua le faatauaina. Amen. O le vaega muamua ua ala ai ona le maua le tali a ia tagata e toatolu, auā ua tau amiotonuina ai Iopu ia i ona lava manatu. Ua fiu e lole ia Iopu, ua fiu e faaleaga Iopu, ua fiu e tau faaleaga Iopu, ua fiu e faalotoleaga Iopu. Lea na uma atu nei vaega 12 na tatou talanoa ai. Uma, ua matuā fiu e tuuaina Iopu. Amen. Ua uma tuuaiga, se o lo o mafuaaga lena o lou faapena a Iopu ua e papala ai ona ua fai ma e vaai i lea taupou ma lea taupou. Ta'u Iopu o le taufaasese, ta'u Iopu o le tagata le tonu, ta'u Iopu o le amio le tonu. Le a lava tuuaiga leaga lea na lafo Iopu. Ae pau lava le tala a Iopu, o au ua ta'u amiotonuina, gugu loa, gugu loa ua le mautali. Lea la e fai mai, o le le mautali la o le toatolu lea iā Iopu, ua matuā filemu ai ma ma fofoga o le toatolu lea, ua leai ma se tala e faia, fai mai ona tupu lea o le ita o Eliu. Le atalii o Parakeru, o le Sapusa, o So le aiga o Rama. Amen. Aua ne i amata ta aso i le ita. Amen. Leaga o lea ou te tala mai le foi, le tamaitiiti lea o Eliu. Ae matua ita Eliu. I te toeaiina, aua e tau toeaiina toatolu. Amen. O lea ua sau le lou fou, ae amata lana lou i le ita. Amen. A le manaia ia ai ona o sona agaga o le lē talanoa sao o toeaiina i le tulaga e tatau ona i ai le toeaina. O le tagata lea o Eliu sina faamatalaga laitiiti Soala, ia, uma foi le avatu i lou finagalo po o le a sau sailiiliga foi i le tamaitiiti sa tikoa lea o Eliu. O Eliu, o le uiga o le upu Eliu, o le Atua lea o lo'u, o le Atua lea o ia o lo'u Atua. O le ona le malosi uma lava Elifasa, Pilitati ma Sofara. O le ona le malosi uma lava po o Ieova le Atua, o ia foi o lo'u Atua. Manaia le talanoa mai, e ui na talanoa mai ua ita, ae na ona o le ita foi lea maelega tatau o le tamaloa. Na i ai le taimi na maelega ai Paulo. Ona o lea, ona o tagata e le talitonu i le Atua. A o le maelega foi lea na oo iā Paulo, a e le i suia iā Saulo, o lona maelega ona o lea, o le afioga a le Atua. Lea na tusa ua sui le lou, ae maelega ai ia Paulo. Aua foi o lona maelega lea na ala ai na alu i luga i sao i, o i luga i fea foi. I le ala auala i sao lea na taia ai e le agaga o le Atua. O lona maelega ona o le upu a le Atua. Ae ua avea foi lona maelega i lona mapuitiga i lona ita. Na toe sui ai lona ita e avea ma tagata e fiafia i le Atua. Pei la o Eliu, ua ita ona o le a? O toeaiina ua le tutū i o la tulaga faatoeaina. A o le talaaga iā Eliu, pei la o le uiga o le igoa o Eliu, o Ieova le Atua, o ia o lo'u Atua. Manaia le manatu o Eliu. Leaga e tele Atua Soala. E i ai foi talitonuga, e i ai talitonuga e tele Atua. E i ai foi isi talitonuga, so o se mea o le Atua, se i tulou, o le peni le Atua, o le fale le Atua, o le laau le Atua. E i ai foi isi talitonuga, na o le lua Atua tetele, o le Atua ia ma le tupe. Amen. Le fai mai ai, mane, o ia o le Atua, e le lua ni Atua e auauna i ai le tagata. O le isi foi la vaega, e talitonu na o le tasi lava le Atua, na o Ieova le Atua. Ae le talitonu iā Iesu Keriso le isi Atua, o le Agaga Paia o le isi Atua. Ia e foi talitonuga, e talitonu le Tafatolu o le Atua, lea la e fai mai ai ia Eliu. O Ieova le Atua, o ia o lo'u Atua. Amen. Aleluia. Lona lua, o le tamā o ai foi ia, o Eliu, o Parakelu, o le Sapusa. O le fanau tusa o le atalii lona lua lea o Nakori, le uso o Apelaamo. Mataulia foi o Nakori le uso o Apelaamo e nonofo ma Meleka. Mataulia foi la o Mereka ma Sara ma Iopoi mai ma le oi foi le, le ma Lota. O le whānau a Arana. O Arana, Aperaamo, o Nakori. O le whānau le a Tara. Whānau tama. Ae na o ai, na o Arana, na fai lona toʻolua. Lea la e maua ai ia teine ia toʻolua, o Meleka, ma Sara, ma Sarai, ia ma Lota. Ia ai te ua, ua maliu Arona, fai mai le faamatalaga. Ia o le oso fua i le mea e le tatau ona oso i ai. Amen. O la foi ua fia malosi le tagata foi lea na sili ona ae fai mai la ua fia oso i ai e fai e sui le tulaga ua oso sese le lou. Gagagau ai loa lea ma le lou o Arana. Vave ai na alu si toeaina. Ona ua sese le fuata e oso i ai lona lou. Amen. Lea la e whanau mai, e nonofo loa lea o Aperamo ma Sara, ae nonofo Nakori ma Meleka. Lea la e whanau ai lana whanau e toa. O Usa, o Pusa la, e whanaua le tama lea o ai. O Eliu. O i o Pusa e whanaua Parakeru. Parakeru e whanaua la ia Eliu. A matamata la ia. E tausoga tamā ma Iopu. Lona uiga la, o le a i ai lava le piitaga e le gata iā Elifasa, e le mai foi ia ma le tama o Pilitati, o Sofara, aemaise foi la Eliu. Amen. Pei la o se tala laitiiti lea uiga i le tagata o Eliu. Amen. Lea la e fai mai ai, ona tupu ai lea o le ita o Eliu le atalii o Parakelu, o Sa Pusa, o Sa le aiga o Rama. Lona tolu, na tupu lona ita iā Iopu, ina ua ta'u amiotonuina e ia o ia, ae le o le Atua. Amen. O le mafuaaga la lea, lea fai mai ai le fuaiupu lea muamua agai i le tolu. Ua, ona ua le tali toeaiina. Le gata i lea, ua manumalo la ia Iopu. I le va lea ma le toatolu lea. Amen. Ia pei sau faasoaso. Ia le malo mo le talaga o le ta mataupu i lenei taeao i lau susuga Rick. E moni le na uma ona e auililima e faamatalaina foi tulaga e pei ona i ai ia le soifuaga o Eliu, ia ma lona foi tamaliiaga o lona soifuaga, aua o lea ta te ua ta vaavaai atu i ai, oi, e leai o le aiga o Aperamo lea, o le aiga lea e tupu mai ai, e aiga faatasi lava la ma Iopu. Lea foi la e suesue atu i suesuega ma tulaga e pei ona i ai foi mataupu ia. Ia, o lona uiga la, o le a vaai atu e aiga, ia ae pei la lea ua ta vaavaai atu i tulaga ina ua oso mai, e tala mai lava lana lauga i le tiga o lona loto, a, ma le ita. Ia, lea foi la ta te vaai atu, ia, lea foi ua oso mai le lou fou lea ia, i lona taimi. Ia, e pei foi lele ua oso mai i le taimi o lea e tautala ma fai agai i le fuata ua mavae, a, le fuata lea, lea ua mou atu le fuata, ia, ae lea ua foi ua tu mai le fuata fou lea i le lou fou lea, ia, mo le fuata fou ua agai mai le fuata ua fotu mai. Lea la tatou te vaai atu i upu a Eliu i tulaga e pei ona i ai, na faalogologo e pei ona e saunoa Ulale, na faalogologo lelei lava Eliu i tulaga o felafolafoaiga ia, ma manatu ai le lagona faapea le lagona o Eliu, sole, se o upu lava e fai i le laolao upu a le aualii ia, a, tusa lea ua faailoa mai i i upu a Eliu, o upu e leai ni, a, e leai ni vovoga, a, e leai ni uiga o upu, na ona, na ona alu e pei o le matagi ma le pese foi lele pese le vatalaloa, ae leai ma sona uiga, leai sona aoaoga, e leai se mea lelei e tupu mai ai, a. Ae lea foi la e matau lelei a Eliu, o le ala la lena o le fai o, o le o le faapena o upu na Eliu, o e pei foi lele, a, o ia tagata, a, e pei ua, e le gata ua tiga lona loto, ae toe ta te iloa atu ai i upu a Eliu i le tiga o lona loto i le vaega lea e toatolu, ona o le lē sao a latou upu, a, ma latou tago sao lava i le points o le mea, a, Ae ua oso i lea mea, ma oso i lea mea, ma oso i lea mea. Ae ua le tago lelei lava, tago tonu lava i le tulaga e tatau ona talanoa i ai, ma talanoa sao. Pei o le uiga o le, o le, o lau vaavaai atu ia Eliu, pei e tiga lona loto i le tulaga o le lē tautala sao o le tagata, a, faailoa sao ia Iopu tulaga o le mea o lea i ai, ae e oso i lea mea ma fai lea tala ma lea tala. E pei la o le ala tiga lena o Eliu e tusa ma lana amataga o lana lauga. Ae ou te talitonu au ia, ia, o lea foi ta te vaavaai atu taua i tulaga e pei ona i ai le taautu ua o le lou ma lona fuata. Lea foi la tatou te vaavaai atu i le vaitau nei ma tatou te i ai, ia, e apoapoaiga ia ma tulaga e pei foi ona tulai mai foi Eliu ia i lona taimi. Lea foi la ua tautala mai Eliu i lona taimi e tatau ona tulai ai le tulaga o le vaavaai atu i le fuata fou, aua a oo foi i le fuata fou, e tatau ona ta le lou fou, a, ae faatuanai le lou tuai, aua a toe faaaoga le lou tuai agai i le fuata, le fuata lea, e gau, e vave ona gau, a, ae lelei ona sau fuata, ta mai le lou fou, aua le fuata fou, a, e pei o E gau ai le lou tuai i lo taulu. Ia, e faigofie la lena, aua e pei o le uiga lena o le tala, a, aumai le lou, a ua fai le fuata, ta mai le isi lou fou, aua e le toe faaaogaga mai le mea tuai, a, agai i le mea fou. Lea foi ua agai mai ia Eliu i lona taimi, e tatau ona i ai o mea fou uma e tautala ai o ia, ma le tulaga aua le agai i luma o le soifuaga ma le, ma le agai i luma o tatou. Viia le Alii, malo le faasoa. Ou te ata a, le tele o le togavao e tā mai ai lou, a, ae sue mai lava le lou o le isi aiga i lata. Ia, tasi lena mea ulale. Sole ta te fiu e gagā ta lou ka te alu atu ave i le isi vaega, a. Ia le ona foi, e oo lava lenei lou, ua a mai la i tai i lota fale, a, e tuu ai lata lou, e faamoi mai i le aiga lea. Aua foi la e i ai ulu i tai, a, e faamolemole pe mafai ona faaaoga le lou. Ia faapena lava, a. E pisa ia i le Sao lelei saunoaga ula. O te faalogo atu loa le gagana se i tulou a Samoa. Toeitiiti ai e le se le se. Ae le o e tā mai te lo. Ko kele o le aiga. Ave ke o sue a onge lo. E sue mai a le lo. Ita lo ma le toeaina ma mai ia vifo loa le logo e tipitipi se i tulou. A toe sue mai fai ai se lo. Talofa e, talofa e te tatou. Aleluia. O uiga lea o le malu taeao faaleagaga Soalo. Ia faapea foi le malu taeao faaletino. O le fai lava ma fai siata. Pe sauaga o le kopai lelei taeao ata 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 e tausami lau kopai koko. Amen. Ia a sau foi aga o le toast ua mu ae leai se pata. Ia faa Faaali mai lau ata a. E Aleluia. O uiga, o uiga na o le lou ma lona fuata. O le taeao e sau ai ai le pata le falaoa. O le taeao foi e sau ia gasi falaoa a. Ia na tatou patipati ma faafetaia taumafaiga a le fanau. A, ia o le fuata, o le lou lava ma lona fuata. Tatou talia. Fuata foi ma lona lou. Sao lelei. Ia po o le fuata foi ma lona lou. A, na le talanoa mai vaega le e le galo le sagosago. Leaga la fai e ulu tale manaia aso. Lea sa talanoa la i le ulu lea. A. Leaga o matou o matou Tuku ia le lou e. Ia, ia. Ona o foi o le lou e faaaoga i le ulu. A. Aua foi la o matou, e i ai ulu ia. E i ai, e tele ituaiga ulu, ulu initia ia i le matou fanua, avatu lava, e i ai ulu initia, ia. Aso ia, ia, lea tau faalogo ua tau mai ulu initia, a o matou fanua, sa i ai le ulu initia. A. Ia, o le maopo, o le sagosago, o le momolega, Momolega. Ia, o le aveloloa, o maopo. E leai se ulu e lei ai lo matou fanua, avatu Samoa i lau faafofogaaga. Atonu, atonu o lea foi silafia ni o matou aiga e faafofoga mai. E tautala le tagata nei, o le tagata, o le tagata o le fuata. O le a le maualuga i fea o le ulu, a ulale. Ia, ua e tino le titi lou tagata. A pau mai lalo e le taitai. Ia ua tele foi ona pau i ulu. Ia faapea ua e sau loa e le lava le, ia ka ilo o le sasaga foi na o ka ika. Ia. E fai mai lea o le ta mataupu ananafi, ia mate ai fua le fia tagata ma le. Hallelujah. Lea la e fai mai ai foi la le vaega lona fa le. A, fai mai ua tupu foi lona ita ia na uo e toatolu. Muamua, ona ua latou le mautali iā Iopu. Lua, a ua latou faasala pea iā Iopu. Sa tatau mai e fai i ai, o lea e toli ai tatou ulu i le lou ae o e sue sa latou lou. E te vaai atu lava ae faaaoga e tamaiti le lou, a ave la i o ae faapefea la le tatou. Pei lava la o le tala a Eliu lea e fai i le aualii lea. Le a mea le tali sao ai ia Iopu? A le fai mai, ua latou le mautali ia Iopu. A ua latou faasala pea ia Iopu. Amen. Tā mai loa le fuaiupu e 4 Soa. Ia, ia. Amen. O le fuaiupu e 4, fai mai Eliu, ua ou faatalitali iā Iopu. A, seia uma mai ana upu. Ae matamata lea i le faatalitaliga a Eliu. Amata mai upu a Iopu i le mataupu e 26. Soo mai lea ma le mataupu e 27. Soo lea ma le mataupu e 28. Soo mai lea ma le mataupu e 29. Soo mai lea ma le mataupu e 30. Ma le mataupu e 31. Aua foi lea ua uma le faa, a, le faaumai to, a, faatolu a Elifasa ma Pilitati. Soo mai lea o le lua ai foi a Sofara. Uma loa, aumai loa mataupu ia lea na fai ai le faatalitaliga a Eliu. Pei ona fai mai lana tala i le fuaiupu le 4, ua faatalitali Eliu iā Iopu seia uma mai upu a Iopu. E ono lelei mataupu o faatalitali ia Eliu i lona taimi. Moni. Ono lelei mataupu. Amen. E i ai le mea tau o le historical fact a le Tusi Paia o lo o talanoa mai ai ma faailo mai ai polokalame fai a le Atua i le tagata soifua. Mai ai le amataga o le foafoaga seia oo lava i le taimi o lona taimi, le mulimuli o le tagata, ua faataunuuina mea uma e tusa ma le talanoa mai a le Tusi Paia, mai le Kenese e tau i le Faaaliga. Amen. Amen. Mataulia foi la o le historical facts o le Tusi Paia, a, o le faamatalaga o le e ono tausaga o le tagata i le lalolagi, i le polokalame lea a le Atua. A, mataulia o le, o ia le ono tausaga, e 6,000 tausaga. O lo o talanoa mai i le taimi so alo na fuafua ai ma foafoa le a foi, le foafoaga. A, na galue ai le Atua i aso e ono, ae malolo i lona aso e fitu. A o le polokalame la a le Atua le tagata, mataulia e tutusa i luma o le Atua le aso e tasi ma le 1,000 tausaga. O le soifuaga la i le polokalame a le Atua i le tagata, e tatau ona 6 tausaga, 6,000 tausaga i lana polokalame. E tā ifo le 7,000 tausaga, ua faataunuuina le polokalame a le Atua i le lagi. A o le polokalame a le Atua lea e amata mai lava i le aso muamua seia tau lava i le aso fitu. A le matau atu la i le aumaiga e i i le faatalitaliga a Eliu, ono mataupu o lo o faatalitali Eliu. Te iloa foi o le a tali e lea tatou te i ai i le vaitaimi lenei, o lo o tatou faatalitali po o afea le taimi, po o afea le ituaso tatou te faalogoina ai le leo o le pū. E i ai nai si o tatou matua ma o tatou aiga ua fai i lagi folauga. O la e foi faatalitali lava i le taimi e ili ai le pū lea, ina ia toe foi mai, e toe li, e muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso, o lo o talanoa ia latou. Amen. O le faatalitaliga la lea, o lea foi la tatou te faatalitali ai. Na amata mai lava i le taimi o Aperaamu. O le faatulagaga la o le polokalame ma le fuafuaga a le Atua. E uma le 2000 tausaga ma le mea e tupu ai. Mai ia Atamu seia oo mai ia Noa. O le isi 2000 tausaga lea, na tapenaina ai e le Atua le vaa o le faaolataga, a oso ai ma le lolo, suia ai le olaga le lalolagi tuai i le lalolagi fou. Amen. O le mai ia Noa seia oo mai ia Mose, na i ai le mea na tupu ai. Na faauma ai ma faamuta ai e le Atua le pologa o lona nuu, suia mai le pologa i le saoloto. Na faaulufale ai i totonu o Kanana. Uma ai i ina le isi 2000 tausaga. Mai ia Mose agai ia Iesu. O na tupu ai foi na faafasiotia ai e le lalolagi le alo o le Atua. Ae faatafea ai loa i ia le nuu, ese le faatafeaga muamua. Taimi lea ina ua faaumatia le faatafunaina le malumalu, e taape ai loa le ia le nuu o Isaraelu. Uma i ina le isi 2000 tausaga. O lea la tatou te i ai i le vaitaimi o le 2000 mulimuli. Ia, e fai ai le tatou faatalitaliga. A tatou matamata foi la i o i le tupua lea na matamata ai ia Nepukanesa. O lea i tatou te i ai tonu a tusa ma le polokalame ma fuafuaga a le Atua i tapuvae o le tupua. E le i tofia tamatamai vae 10 o le o lo o talanoa i Malo mulimuli e 10. A tatou matamata atu la i le lalolagi, tatou faafetaia lea o le Atua. Mataupu le fuaiupu e 4 o le faatalitaliga, tatala mai le faatalitaliga a Eliu. O le ata foi lea o le tatou faatalitaliga o lo o fai nei. Amen. Ae tatala mai le mataupu e 4 o le faaaliga. Mataupu e 4. Ae faalogoina loa le leo o le pu. Ua ilia ma faapea mai, ina sau ia i luga nei. Amen. O le ata foi lea o i tatou. Ua le fesili, le a mea na alai mai, na aumai ai i le fuaiupu e 4 o le tusi, faitau le upu faatalitali. E loloto lona taua. Amen. Ua leva na fia faailo mai le tofa lea ia i le lofou. Ae a, la e fai lava le faatalitaliga. Amen. Te loto itiiti a uma le fuata lea tatou te i ai i le vaitau lea. Amen. Praise the Lord. Toeitiiti lava ta le taimi ua uma le fuata, ua uma le lou, la uma le galuega a le lou tuai. Ae ili loa le pu faauma, tulai mai le lou fou, o le a? O lou tatou ulufale atu i le fuata fou o le manuia e faavavau. Amen. Praise the Lord. Mafuaaga lea, ai atonu o le mafuaaga lea ua aumai ai le mataupu e 4, o i le fuaiupu e 4 le upu faatalitali a Eliu. A foi le uiga o le upu o le igoa o Eliu, o ia o lou Atua. Lona uiga, ou te faatalitali ia te ia i lou Atua i le aso e valaau mai ai ia te au. Amen. Praise the E aumai lo, i le Atua lou taimi e faaaogaina ai au. E aumai i lou Atua le taimi ma le paganoa e faapena ona gagana ai le meaalofa lea na tuuina mai ia te au. E le gata la ina talanoa i le faaaogaina o tatou tagata i le tino, Amen. ae sili ai le tatou faatalitaliga lea tatou te faatalitali ai, e suia ai o tatou lou tuai, ae tatou ulufale atu, avea i tatou ma tino e fou, tino faalelagi, o le tino fou mai le lagi, o le lou lea mai le lagi, o oe ma ea e faaaogaina ai o tatou tagata. Tatou ulufale ai le fuata lea e fai mai ai le tusi a Faaaliga. A, e fua ai le laau e leai se fuata e fua faasoloatoa. Ia, vaavaai, o atu loa tatou matua tali sapaia le fuata fou lea ua tapenaina mo i tatou. Ke i sau faasoa Sooalo. Ia le alii, malo, viia le Atua, lea ua ata mai le ta mataupu ma faaataata mai e lau susuga i tulaga o mea uma e pei ona talatala mai e liu. O le fuata e, oh, te tautala pea i le upu lea, ah, ona o le fuata. A tau o le, leaga o le lou ma lona fuata, o lona uiga, e i ai va, ah, e i ai masina faatalitali mo le isi fuata. Ha, o lona uiga, e i ai avanoa pe 3 masina i le 4 masina faatoa fotu mai lea fuata. Ha, faapena. Ia, e pei foi la ona e saunoa, a o lea ua e oo i le upu lea e moni, viia le Atua. A o le fuata lea la tatou vaai atu i ai pe a tatou taunuu i ai, a, le tatou tapenaga ma le tatou sauniuniga i le lalolagi lenei, fai mai ia le tala a faaaliga, na la ua e saunoa i ai, a, e leai ni fuata e fua ai. Ae peitai loa tatou te i ai i le vaitau lenei ma tatou i ai, pei ona e saunoa Ulale, e eseese lava pese. Pese mai lea pese, pese mai lea pese. O le pese manaia, o le pese lelei, o le pese le matagofie. Lea foi lava e alaga lava Iopu. Lea foi e taualaga lava le upu a le Atua o nisi o le aufaigaluega. Pei foi ona tatou i ai ia vaitaimi o le tatou foi fuata sa tatou vaavaai atu i ai, ae faafetai i le fuata ua aumai e le Atua i le soifua ma le ola, mafai foi ona ta talou fou ma ta vaai i le fuata fou ua aumai e le Atua i le ta ola ma le ola o ta ola ai, auauna atu ai i le Atua. A ta vaai foi la i tulaga, o lea e alaga lava le upu a le Atua i taimi uma. O lea taimi tatou te faalogo, eseese la lona aumaiga, eseese foi lona faatinoga o le fua, o le feau, ma le aumaiga momoli mai o lea feau i lea feau. Ae peitai, o le lapataiga amo i tatou uma, vaai le mea o lo o lauga ai le faaolataga a le Atua ma le upu e ala iā Iesu, e talia Iesu i le loto o le tagata. Lea tatou te vaai atu i le mea e tatau ona tatou i ai i le vaitau lenei. Lauga, alaga Iopu i le upu ma le amiotonu e tatau ona fai i luma o le Atua. Ae peitai, o lea e i ai tagata e lauga foi, latou te aveeseina foi isi itu, latou te aveeseina foi ia vaega. A, aisea? Ona o le tatou vaai i le galue mai, le galue malosi mai a le, a le fili i le taimi nei tatou te i ai. Eseese la feau, tonu o Ekalesia, lea tatou te galulue ma e punou i ai. A o te, le, o le tala ma le, ma le faamalosi lenei taeao ma le polokalama i lenei taeao, e pei ona ta avatu le feau lea, tatou vaavaai i le fuata ua tatou i ai, ina ua tatou iloa tatou te, tatou te faia mea uma ma le tatou vaai atu i le Atua ma Lona finagalo, ina ia tatou faaaoga tatau tatou tagata mo le Atua ma talia Iesu i o tatou loto, o lena tonu lava Lona finagalo. Aua ai ne i faaseseina i tatou i le tele o lea mau mea sese ma lea mau feau eseese e aumai faaseseina ai lo tatou talitonuga a maumaututu o lo o tatou vaai atu ai i le finagalo o le Atua. Ua lata lava le afio mai o Iesu. E le toe suia foi e se isi. E le toe suia lava e se isi lea vaega. E pei ona i ai le laugaina pea o le upu a le Atua, ua lata mai Iesu, e le toe suia e se isi. Polokalama a le Atua, faataunuu lava tusa ma lona finagalo. O lau fesoasoani lea. Le Alii. Praise the Lord. O le fesili, aisea mea na oso mai ai ia le upu faatalitali i le fuaiupu e 4? Pei la ona talatala atu e tele lona loloto ma lona taua. Yeah, amen. Amen. Ae ma tatou matamata foi i le faataoto foi lea i le i le tagata lea na tapenaina le lana togavine. Uma lelei ona tapena le faatoaga le vine ma tagata e nonofo ai. Ona alu malaga lea. Fai mai lea o le tala a Tusi Paia, ua oo i lona fuata. Yeah. Amen. Lona uiga ua oo i le taimi e selesele ai le togavine. O le fuata e talanoa i le 4 masina. Yeah. Amen. Pei la ona aumai ai le fuaiupu e 4. Sa faatalitali la le, le pule o le togavine i le taimi o le fuata. Amen. Tapenaina lea na ala ai na auina mai ana auauna faasiotia, auina mai isi auauna faasiotia. O le lona fa lea na, na auina mai ai, fai mai, oi, e sili la le ave i ai o la, o lou, o loea, o lou atalii, atonu e latou te vaavaai mai o le suli o le aiga, ia ona le faasiotia. Ae leai, e le i popole i ai le au tausivine na oo lava i le suli. Lea la na i ai Iesu Keriso. O le fa o lona fa, o le 4000 tausaga lea na faasiotia ai Keriso. E oo mai foi la i le taimi lea tatou te i ai, lea tatou te agai atu i le taimi e ili ai le pupaau, lea tatou te i ai le tatou faatalitaliga. O le manatu lona lua ua ala ai fai mai ia Eliu, se i ou faatalitali, se i uma mai la le upu a Iopu. Lona lua, auā ua toeaina outou Elifasa, Pilitati ma Sua, a pe a malie ia, ua uma le tou taimi. Lea fai mai, ua tatau ona toe foi le toeaina, ua lava lea faatalitaliga. Leaga lea fai mai ai i le fuaiupu le 4 aso a. Ia, ua faatalitali Eliu ia Iopu. Ua faatalitali Eliu ia Iopu seia uma atu ana upu, auā ua toeaina i latou. Ae itiiti a, o ia, vaega la lea lona tolu. Ua toeaina, ua ta le taimi ua uma le tou faatalitaliga, ua lava lea. O le uiga lea o le tala ai foi a Eliu. A foi lea ua tou le magagana e tali se upu ia Iopu. Ona ua, auā ua toeaina i latou. Ua ta le taimi o le toeaina sa galue ai ma faatalitali, ia ae pasi mai le polo i le au sinifu laiti e tulai mai. Te iloa e taua foi ia tatou, a tatou loa loa toeaina, ua uma le tatou taimi, pasi loa ma le polo ia Eliu. E lelei Eliu e laitiiti. E lelei Eliu leaga o lea e faatuatua i le Atua. Hallelujah. Amen. Auā ua toeaina outou. Tele ia o le aoaoga ma le taua lea aumai i. Aisea? Talitonu ua uma ia faaaliga na avatu ia te outou toeaina. Ua leai se tou tali, ua leai se tou upu, talitonu ua oo le tou taimi, ua pasi le polo, fai se tou toma, fai se tou malologa. Amen. Leaga a galue le Sa Levi i lona tofi faafaila, faaosi taulaga, na 25 tausaga e galue ai. E uma loa lona 25 tausaga e mataulia la e valaau le faitaulaga i lona 25 tausaga agai le 30. Faaopoopo la i ai le 25 lea, lona uiga e ta ifo lona 55, ia ua tatau ona pasi le polo i le aulaiti. Elifasa, Pilitati le Sua, Elifasa le a foi ia, le Timanu, Pilitati le Sua, ma Sofara le Naama. Pasi maia le polo, ua lava lea. Silafia ai le Atua le tou galuega. Ai ona ua mafuaaga lea ua le maua ai se manatu, le maua ai se tofa, le maua ai se faautautaga, ia ona ua oo mai le soifua matua, ma ua leai foi se faaaliga mai le Atua. Amen. O lona vaega lona tolu o le faatalitaliga, ae itiiti au. Fai mai le talitonuga ma le mau, o le tu lea ma le agaifanua, ia ma a ia foi atunuu. Seiloga lava e uma se fetalai mai a se toeaina matua, se tofa sasaa, po o se tofa pau a le toeaina. Amen. Ona faatoa maua lea o le tamaitiiti e fai ai sana tala. Talitonu foi e faapea le agaifanua i tatou aso a. Moni lava. E faatalitali lava le tamaitiiti mo le mea o le tau o le respect o le tagata laitiiti i le tagata matua. Amen. A ua i ai foi le vaitau nei ua avea le poto leaga lea la tatou oo atu i ai le uiga tonu lava lea o le tama lea o Eli. Sa ou faatalitali lava se i uma le tala a Iopu. Umi tele le faatalitali. Sa ou faatalitali lava se i oo mai lou taimi leaga o outou o toeaiina e muamua ona fai se outou tala. Sa ou faatalitali lava leaga o au e itiiti. E laitiiti ia Eliu i le vaega lea, mafuaaga lea ua tau toeaina ai e Eliu le vaega ia toatolu, ona o ia e laitiiti. Fai mai la, o le tu lea ma le agaifanua ma le aganuu a ia vaitau, a ia tagata, a ia atunuu i ia vaitau, o le faatalitali o le tagata laitiiti se i uma ona tautala mai tagata matua. Talitonu foi e faapea i tatou aso a. Amen. Aua e oso mai loa le tamaitiiti faapea atu le toeaina, ei, vaai lou gutu se i tulou. Amen. A le manaia ia o le agaifanua lea a tatou, o le faaaloalo o le tagata laitiiti i le tagata matua. Amen. Ae manaia ia o le tatou vaavaai atu i ai, seia mai foi se aoaoga ma se taua iā tatou. O le lou tuai lea ua toeaina Soano. Ua mago le lou, ua faapena ona gaugaugofie le lou, o sina tamai mea ita, sina tamai mea faalii, sina tamai mea mai. Ona ua oo i le olaga o le toeaina. Ae mui foi matua fai lelei le enjoy o le last time le i ai. Aua e oo mai loa le tatou matutua, ia ona fai mai pese mai loa laia lea o le faataoto, oi o le failauga. Ua nenefu le tatou vaai, ua maitaita tatou pe a pisa tamaiti. A o le taimi tonu lava lea, ia e alu ai loa e eva. Amen. Tausiga o le Ekalesia ia la e toatele, a ua e ma lea la e fai mai ai i a tatou loa lea fai mai ai ia Eliu, a e iloa loa ua leai se faaaliga leaga e fano ai tatou, pasi loa le polo i le aulaiti. Amen. Fai mai la le fuaiupu, pe i sau faasoa Soano. Ia le alii, manaia faafetai la mo le faasoa i lenei taeao. Matagofie aua o lea tatou te vaai atu e ese le manaia o mea a le Atua ia. E le faapea e faaletonu ia fuafuaga ma polokalama a le Atua. Ma e tele ia o se aoaoga foi e pei ona tatou vaavaai atu i le tulaga e pei ona i ai foi le tulai mai o lea lou fou. Ioe. E i ai Eliu, aua e moni lava lau saunoaga. Moni lelei, ou te ioe ou te amene i ai. Aua e le toe manaomia pei o le tala e taua i le taimi ua fano e le toe aoga ona faaaoga mai le lou lea na faaaoga mai le fuata e lona fa, fia masina ua umi, a mai foi e faaaoga ona gaugaugofie lea. E pei o tulaga foi na e i ai le tulaga ma le galuega ma le finagalo o le Atua i le faasologa o ana fuafuaga fai ma le tofiga o lana aufaigaluega aua le galuega. O le aoga o le tusi lenei, aoga tele e le gata i le aufaigaluega, a o i tatou, a e faapea foi ona aoga i le tulaga e pei ona i ai le tatou faatalitali lea tatou te faatalitali ai, faatalitali e i ai foi lota taimi. Ia e pei foi la ona tatou vaavaai atu i le faaaloalo tele o le tagata lea o Eliu, e faaaloalo, se tamaitiiti faaaloalo tele. Lea foi na e saunoa nei i tulaga e pei ona i ai le tatou aga i fanua. O le tamaitiiti fagamalo. O le faga, ia le iloa faaaloalo leaga na liliu mai le tusi. O le a tele ata, o le a tele ata tagata lelei i le tusi. Ia le Atua, e faaaloalo le tagata. Ae e lea foi le tatou te vaavaai atu ai i tulaga ia, o le ona o le manaia o le vaega lea. Lea foi le tatou te vaai atu i tu ma le aga a tatou, e moni ai lau saunoaga Ulale, lau susuga i le Taitai. O taimi nei, o e tatou vaai i tatou i le talutalu fou lea ua agai mai. Nai tamai matai se i tulou a Samoa ma le gagana. Ae te vaai, e ua leai se vaai i toeaiina, a, nai toeaiina i se upu. A tulai foa, fai. A tulai foa tautala. Pe tautala foi le toeaina po o le a talanoa, ae tu ifo lava faalavelave, a, faasalavei, interrupted i le va lea. A. E pei foi lele o se tulaga e iloa ai le leai o se va fealoai. Leai se ava fatafata e toe fai ai le suiga i taimi nei o tatou i ai. Aisea? Le poto fou lena lea ua sau. Le poto ma le malamalama. Lea ua i ai taimi nei. Tatou te iloa ai le aoaoga tele lea e tulai mai. Masalo a faitau i ai tagata ma faitau i ai ia le tele o le tatou atunuu, malamalama tonu lava lea i le uiga tonu o upu ia ma le tusi lea a Iopu i tulaga e pei ona i ai tala, le tala lea a Eliu. Ua lea e sao lau saunoaga, lea o le a ta oo atu i tulaga o vaega i le poto o le tagata e tatau ona i ai. Ae lea la tatou te vaai atu ai, e, o le, o le, o le mea tonu lava lea, o le ava o le tagata nei i tagata matutua ia. Aua lea ua iloa lelei ia Eliu. O fea e toe aumai ai le gagana, se gagana fou i tama ia ua matutua? A, na o le faaaloalo lava i ai, i ai le avanoa. E leai se mea e toe sau ai, o lea foi ua uma lo latou taimi, ua uma lo latou fuata. A, ae ua agai mai le, le, le talavou. O lea la e tatau ai ona vaavaai lelei le talavou po o le tagata, le taulealea, po o le matai fou i tulaga i ai, vaavaai lelei. E tepa i o, a, e vaavaai lava i o, a, e seu le manu ae tagai le galu. E le mafai ona aveese ai lona mafaufau mai lona tamā matua, mai le toeaina matua. Leaga la e nofo le toeaina ma le utaga ma le poto, a, le atamai, e mafai ai ona fuafua lea mea ma lea mea. E fesili foi i ai i le tofa lena, e fesili i o, e le mafai ona faatoatoa. Ae a le taimi nei ua tatou vaai, pei ona e saunoa, moni, ua matua matautia le mea lea ua i ai. A, e, ua leai se faaaloalo, leai se feavatai. A o le aoga lena ma le aoga o le tusi lea, ina ia faailoa ia te i tatou, e i ai lo tatou va fealoai, a, ma lo tatou ava fatafata e fai ai mea uma, o i le galuega a le Atua, aemaise totonu o Ekalesia, ne i tatou iloa le va fealoai, tatou iloa le ava fatafata i le va o le faifeau, i le va o le aoao, va o tiakono, va o tagata matutua. E pei la o fesoasoani atu la. Amen. Viia le Alii. O se aoaoga taua tele. Ah. Moni lava. Tatou te iloa ai le tamaitiiti lea o Eliu. Ah. E matua tumu lona mafaufau i le ava ma le faaaloalo. Moni lava. Ae umi tele le faatalitali Eliu. Umi, umi tele. E fika atu i ai le ono mataupu lea. Ia, a lea o talanoa i tulaga e i ai le faatalitaliga i le faaletino, e i ai foi la le tatou faatalitaliga faaleagaga. Moni lava. Amen. Sa faatalitali lava po o le a le taimi e uma ai le talanoa mai a Iopu, oo mai foi la i le turn a toeaiina, sa matua faatalitali lelei lava. E le i oso faavave, toso la na pa ma tuuina atu la na lou, o lea se i faaaoga lelei le lou tuai e toeaiina. Aua na pau la lea o le, o le afu, o le gau ai o le lou tuai i le tatou, se i tulou. Moni, moni. Aua foi aua te tautala itiiti. O upu na toeaiina e fai. Pe a la sa faatalitali a Eliu i lona taimi. A le fai mai ia Eliu, leaga o au e itiiti. Amen. Sa ou faatalitali lava ma lou totoa. Sa ou matamata lelei lava ma ou faalogologo. Vaai le fai felafolafoaiga a toeaiina ma Iopu, ae na matua usi lelei lana silasila, usi lana faalogologo, le la talanoa mai ai, sa ou maitau i a tou tala ma tou upu. Te iloa e aoga upu o le toeaina, aoga lona manatu e taoso ai tatou ma matimati ai lo tatou upega fou lea faatoa, po o le tatou lou fou lea faatoa amata. Amen. Lea la e fai mai ai la le fuaiupu e 6 agai le fuaiupu e 7. Ou te itiiti lava au, ae toeaina lava outou. Fai mai lea o le vaega muamua, o le mea lea sa ou maitau ai. Ou te le i nofonofo foi lele faa le ago atu i le tou mataupu lea e fai, sa ou maitau. Faasamasamanoa lou mafaufau ou te faatalitali ai, pei lava foi o tatou taulelea aso a. Tatou te sesee i tua o popo toeaiina lea i luma o le ma nofonofo lelei ma maitau talanoaga felafolafoaiga a toeaiina o le fale. Tou alu ma ou sau ai foi. Ta u gofonofo ma asu le ava. Aleluia. Lona lua, ma ou fefe faailoa atu lou taofi. E le gata ina maitau, ae sa leai lava sana pisa. Ona e a? O le matau lea e tuuina i le loto o ai foi ia, o Eliu, O le mata'u e faaaloalo ai i le tagata ua matua. Tonu lava. E oso mai loa le lē mata'u ma le lē popoi ma le lē fefe, na tatou loa loa la tatou laiti le tulaga tatou te tutū ai. Aua foi ua aumai le fia tama malo foi ma le tama a, ua leai se mata'u, e talanoa i le faaaloalo. Yeah, that's right. Amen. Faaaloalo. Amen. Amen. Honor. Leaga lea la tatou oo atu i ai ua toeitiiti a, a la e matua to'a lelei le tai a Eliu. Amen. Haleluia. Seia oo i lona taimi. O le lona lua, o ia o le lona tolu, a, o aso e talanoa mai ai. Fa, a o tausaga e aoao mai ai. Te iloa lau maitau i aso tou te talanoa ai, Elifasa ma Pilitati ma Sofara. O aso uma a tatou talanoa ai ma faasoa iā Iopu, sa ou nofo lava ma mautau. O tausaga foi sa tou felafolafoai ai, sa ou nofo lava ma maitau. Amen. Leai lava ma sau tala leaga ou te laitiiti. Ou te talitonu lava ma ou loa e i ai lou taimi, e i ai lou taeao, e i ai lou aso, e i ai foi lou tausaga. Ua tapenaina ma saunia e le Atua, ou te, ou te talanoa atu ai ma fofola atu lou taofi. Amen. Tatou ia, a, e le faatonuina e le polokalame. Amen. Ave pea le faaaloalo nei o tatou matua matutua, aemaise lava totonu o faiganuu, totonu foi o ekalesia. Amen. Ave lava le tatou faaaloalo. E le, e oo loa ia tatou le mea o le le fefe ma le le popoi, ona tatou le faaaloalo loa lea. Amen. Ae o le mea lea na oo iā Eliu, sa oo ia te ia le matau ma le fefe. Aisea? O le ata o le faaaloalo. Taofiofi a iumaea pea, solisoli mulivae pea, se i oo lava i le taimi ua tapenaina e le Atua. O lo o talanoa mai le aso e talanoa mai ai ma aso e aoao ai le poto mai ai le poto. Ia le mau masani a tatou, Soala. O le matua o le tagata soifua ma ona tausaga. Ia, o le maualuga foi lea o lona atamai. Le tulaga uma la lea, lea e nofonofo ai, le iloa lelei lava e Eliu, po o le a lona poto lea i ai, a, ae sa faauma pea le taimi. Uma pea le taimi o le toeaina. Amen. Uma pea le, toe, le taimi o le aumatutua. Ia, ma aumai lea iā tatou. A. Amen. Amen. Tatou oo mai loa lea i le fuaiupu e 8, Soalo, pe mafai ona e faitauina. Ia, fuaiupu e 8. Ae peitai, o i ai lava le agaga i totonu o le tagata, o le manava foi a le ona le malosi uma lava e faapoto, e faapotoina ai i latou. E faapopotoina ai. Faapopoto, faapopotoina ai i latou. Lea la e fai mai ai loa i i ia Eliu. E ese foi le poto na foeina e le Atua i toeaiina. Sa faaaogaina ai foi se i tulou le latou lou, i fuata foi na feagai ma i latou. Amen. Oo mai foi la i o tatou taimi, ua foaina mai foi e le Atua lava lea e ona le poto uma lava ma le malamalama. Le poto a lea ma le malamalama leaga o ia e ana le poto. O ia e ana le mana. A, foaina mai foi la ia te i tatou. A ua tatou iloa lelei le tulaga sa tatou i ai, sa tatou iloa ona faaaloalo i le tagata i le toeaina. Amen. Amen. Maua foi lea o le tala foi lea Soala. Afai ana e lulu lelei i tua o le a. Malie. Ia le Alii. Le toeaina ma faatalitali ma maitau, a oo foi i le taimi e tulai mai ai lou matai ma lou suafa. E faalologo lava le tagata ona faapea foi lea o le nuu leaga lava le tamaitiiti e poto le fofoga ona sa mulimulitai lava i si ona tama. Amen. Leai lava se tala e oso, sa nofonofo lava i tua o si ona tama ma maitau si ona tama. Ia le Atua. Ia lea fai mai ai i ia, ia, ia Eliu. O le poto mai le Atua. Amen. O le poto mai le Tama. Amen. Ina ua o le tafeaga, iloa lelei e Tanielu, Sataraka, Mesako ma Apeteniko, o la e i ai toeaiina o Isaraelu. Sa nofonofo a sa faatali a i le tofiga mai a Nepukanesa na ala ai na oo i o. Amen. E vaai la i le faaeaina e le afoia, e le Atua o tama ia. Ona e a, sa usiusitai lelei a, e ui a Tanielu o le perofeta. Amen. E na faalologo ai toeaiina. Ae ina ua faaeaina la le tama lea. Vai na i ai le Atua i totonu i taimi na i ai puapua feagai ai tama ia i faigata ma puapuaga. Amen. Praise the Lord. Amen. Sa avea foi latou, lo latou lou i le taimi lea, na faaeaina ai le Atua o Isaraelu. Amen. Praise the Lord. Ua uma foi taimi sa faaaogaina ai Esekelu, Ieremia, Amen. A lea ua oo mai foi le latou vaitau ma le latou vaitaimi. O le uiga tonu lea o le fai mai o Eliu. O le poto, o le poto mai le ona le malosi uma lava. Amen. Praise the Lord. Amen. Na tatou matamata foi lea i le poto na ave, e leai se poto sa iā Solomona. Ese foi le faaaogaina e le Atua o lona tamā o Tavita. Amen. Le poto ma le atamai na foaina e le Atua iā Tavita le tamā o Solomona. Oo mai foi la i lona talutalu fou ma lona lou fou. Ese foi le poto na foaina e le Atua iā Solomona. Amen. E le i oso le tama i lona tamā. Amen. E le pei o le tama o Absaloma na oso i lona tamā. Aemaise foi le tama o Atonio ua fia tupu o la e soifua le toeaina. Amen. Ae sa nofonofo a Solomona. E le i vevesi a Solomona, se i faatalitali a, se po o le a se finagalo o le Atua i si ona tamā, Tavita. Leaga e toatele le fanau a le toeaina. Yeah. Au feosoi tama e tau sui tulaga le toeaina la e soifua Tavita. Amen. Silafia lelei lava e Solomona, e i ai lona taimi, e i ai lona taeao. Amen. Praise the Lord. A lea na tusi i ai le lima o lona tamā ia te ia. Vave uma atu ai ma le tama ia o Absaloma ona o le oso o la e soifua le toeaina. Amen. Ia gagai loa e Atonia ua tupu Solomona, momoe loa i o i le malumalu e taupe ai i le fata lea e ose ai le taulaga i nifo o le fata faitaulaga, taupe ai i e maua ai sana lafitaga. Ona ua oso fua i le toeaina lea e le i taitai ai ia ia lona taimi. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. E fai mai le fuaiupu e 9, o toeaiina, e le laupopoto foi e ua sili. Amen. O le uiga o le tala, lea foi ua ave le faaaloalo i e toeaiina. A lea la e fai mai le fuaiupu e 9, e le laupopoto e ua sili. O lo o talanoa i le tufa faasoasoa mai a le Atua i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. Leaga e avea foi lo tatou toeaina mo tatou tagata sili, ua tatou le iloa ai lea le meaalofa a le Atua lea ua pasi mai i le aulaiti. Le isi tulaga ua tatou mau taofiofi ai ua oo le taimi ua uma le tatou taimi. Amen. Ua oo mai le taimi ua uma le tatou taimi, ua le maua se upu e talanoa atu ai ma tali. Amen. Ona a lea, ona tau lea na pasi. Amen. E taua le tatou toeaina, e taua foi lo tatou iloa le taimi e uma ai lo tatou taimi. Amen. Ae pasi le sulu i le aulaiti lea i ai Eli. Amen. Amen. Foaina mai e le Atua le poto ia te i tatou, e ia tatou malamalama mo tatou iloa, e i ai le taimi, our time is finished. Amen. E le avea lo tatou maualuga mo le tatou tulaga sili ma le tatou avea o tatou ma taitai, a ona pogisa ai lea o le tatou vaai, tatou te le malamalama ai ua faapea mai le Atua, your time is finished, son. Amen. Alu le enjoy le life ae pasi le polo i le tamaitiiti gale. Amen. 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 Ae o le mea le i ai, so le ua fai lava lea ma le maso aso a. E fai atu lava, ua leai se faaaliga mai le Alii ua, a la e fai lava. Ona o lea, ua vaai i le tofiga o ia e sili, o ia e pule. Amen. Amen. A lea la e fai mai ai ia, a, ia Eliu, e le laupopoto toeaiina. Amen. O lo o talanoa e le gata ua tatou loa le taimi ua uma ai lo tatou tiute. Amen. Faaaga loa le aulaiti. O lo o i le Atua le poto ma le atamai. Ne i o tatou manatu i tatou ia, e leai se agavaa iā Eliu. Ua le pasi ai le polo iā Eliu. Lona lua, o isi e popoto e maua mai ai mea lelei. A. Lona tolu, a o isi toeaiina, ia o le ma faaletonu. A. Lea ua maua ai la le aualii ia, ua, ua le mautali ai. Manaia ia o le taimi muamua le matua lelei ia. Ae oo ifo i le faaiuga, ua iloa ua tatau ona uma lea la laina mautali, le mautali. Manaia ia se aoaoga taua toa. Lona fa, e le lausilafia foi le tonu o le toeaina. Aisea? Leaga o lea ua oo i le matua ua tatau ai ona malolo. Ua tatau ona malolo. Ae pasi le polo. Manaia ia o le isi ituaiga lea. Oo loa i le tausaga lea, a, malolo loa, ae pasi le polo. A o isi ituaiga, ia e fai lava i le maso ma alu atu ai lava, a. Uma atu lea, ae taape le mafutaga ua le iloa po o fea mea e solusolo i ai le fanau a le Atua. Amen. Pei sau faasoaso atu. Ia le Atua. O le sona lava mea uma i le soifuaga ma lo tatou ola. Aua e moni le saunoaga aua e lea tatou te vaai i tulaga o le ata o taaloga o le lakapi. Ae taofiofia umi le polo e, e, a e lua, e lua mea o ia te oe. A e le lavea, ave oe i tua. Ia ua ili foi le faili a le laufali ua sala lau kima ua leaga la ua e taofia le polo ua e taofi mau le polo ae le release le polo. Ah, Eia. E tatau ona release. Release ina ona pasi atu ai lea le vaega le laina a le first one. A amata loa ona pasi le polo. Ia pei la o le taua lena aua lea ta te vaavaai ma ta matamata lava ia Eliu lenei. Ah. Le va le maitau e pei ona e saunoa ula le faatalitaliga a le tagata a. E pei ona ta talanoa o le tagata e, e le tamaitiiti ava. Faaaloalo. Ou te faafetai i lea talavou. Ou te faafetai i fai maoaoga i talavou uma. E, e i ai upu a toeaiina e, e i ai le au matau, a, e i ai le au faitau. La e a e maitau, faitau e, e liu, felafolafoaiga a le aualii ia. A. La e la e maitau e liu, o se lesona ma se oso foi lona taimi e tulai mai ai. Na faagagana lea, a, ma avatu ai ni ona lagona e fai ma se lesona aoga lea. E le gata la ia, ua aoga ia tatou i le vaitau ma le vaitaimi tatou te i le galuega a le Atua. Ua matua sili lona aoga. A tatou vaai foi la aua e, o lea foi le uta o tu pei ona i ai le, e fai mai tala e liu, e tautala mai aso. E i ai le, le toeaina o si o matou aiga e, o lona suafa o Tautalaaso. E leaga e, e pei o lea ua aumau ou toe manatua ai le uiga o le tala a Eliu, e tautala aso, a, e le gata ina tautala aso, e faailoa mai foi le poto i le tele o tausaga o le soifua o le tagata, a, e gagana mai, tautala mai, e iloa i ina le matua. Lea la talanoa i ula. E iloa i ina le poto ma le atamai. O au galuega foi sa fai i tala atu ma ona tua atu ana mua, e le galo. E tautala i i, e tautala i le taimi lea. E ou manatua lava ulale e avatu foi lau, lau tala i lenei taeao faafofoga le atunuu. E utua maua ona o le galuega a le Atua e le i faigofie mai i le serve ina o ana auauna. Faasolosolo mai ma le faatuina o le galuega e pei foi ona auauna ai i le Atua ma le faaolataga. Ia, o se auaunaga foi e ese le faigata. Sa pola puipui foi le auauna a le Atua ma tu i tua. Sa tautala foi ma gagana e fai ma leo o le auauna i so o se mea ma sii ai le Ekalesia. A faafofoga mai foi nisi, matou aiga, silafia, tonu o le Ekalesia. Nei lava tagata foi e tu lava e, tiga lava le vaivai, tulou e taumafai lava le upu. O ia upu sa e oo i komiti pe a sisi atu ma fai mea i totonu o le Ekalesia i so o se mea ma sii ai maliu, va i fafo ma le vai fale o le Ekalesia, sa feagai lava ma le, ma le gutu lenei se i tulou Samoa. Peitai sa faamamaluina lava upu sa tautala ai. A o upu sa leai ni vovoga ma ni loo tamanatu. Peitai lota lana la i taimi lea ta tautala i le fuata lea. Pe ona ta i ai i le tulaga e pei ona i ai tautu o le lou ma lona fuata. Faataua ma faamamaluina o upu i na taimi, oka faapea ita oka le maualuga. Au tau mai nei taimi o ta vaai, mai faafetai e nisi o tama whanau, aemaise foi nisi o matou aiga. Faafetai la ta galuega sa fai. A ta faalogologo foi la i felafolafoai mai e tama laiti ua mai nei, oka le maualuluga o upu. Na tau faapea, ue, po o fea na te le maua mai ia upu. Ae a ta manatu i vaitaimi ia, i le faataua ma le faamamaluina foi e le Atua o ni ata upu faatauvaa na fai, oka le maualuga o le alofa o le Atua sa seva i lana galuega. Sa faafiafiaina ai pea le loto e auauna i le Atua. Viia le Alii. E pei la o le aoga lena le tusi ma le talanoa mai Eliu, ese o se lesona taua mo i tatou uma, o le au faatuatua aemaise o le galuega a le Atua o lo o tatou punonou ma galulue. O lau fesoasoani lea Ula. Viia le Alii. O le fuata, o le louā ma lona fuata so ai. Moni lava. E le ia, a te le i mafaufauina foi o le fuata lenei ua faaaoga ai talou luga o galugalu o peau o le ea. Moni lava. Ia ae faafetai i le Atua o lea foi ua oo mai ia fuata o mea nei i luga o a mo mea o tenikolosi. Ia le Alii, moni lava. Ia lea foi ua faaaoga ai lou soifua aemaise foi si ou faatauvaa. Ia, aua lava le Atua ma lona Malo e faailo lona finagalo. Ia le Alii. Malo faafetai. Fuaiupu le 10 agai i le 16, a. Fai mai le tala, fai mai ia ia Iopu, o ia Eliu, ia, faalogologo maia se i ou, se i ou talanoa atu, ia ma faaali atu lou taofi. Talitonu lea ua maua lou, a, lou taimi a, ma lou paganoa, ia se i faatala, se i avatu ai foi so'u lagona ma so'u taofi, ia e tusa ai ma le tatou faasoa ma le tatou mataupu, ia e pei ona tatou i ai i lenei taeao, Elifasa ma Pilitati ma Sofara, ia a o faafofoga foi le tatou tama ma'i, aua leaga o lea e faafesagai mai o po le ma'i. Tama ma'i. Amen. O le le i malolo Iopu, o la e gofo ai i le ie talatala ma le lefulefu. Ia, a le faafofoga mai le alii lea. Amen. Muamua, fai mai Eliu, sa ou faalogologo lava iā outou fetalaiga. Amen. Amen. Lua, sa fai i ai lau filifiliga. I uiga o tou upu, uiga o tou tala. Amen. Sa ou maitau, a, sa ou faalogologo, ia ma ou maitau po o le a se tala e aoga ia te au, a o le a foi se tala e lafo i nuu le aina i ai Fiti ma Toga lea e fai mai ai le tamaitiiti o le matou nuu. Aleluia. Sa fai i ai lau filifiliga e uiga i upu a outou fetalaiga. Lona fa, sa fai lea i ai o lau faaiuga. A ou faalologo i upu ma tala, ona aumai loa laia lea, ua ou matamata i ai ma tilotilo i ai, se i fai i ai sau faaiuga lelei ma se faaiuga matagofie, po o fea le mea e lelei mo au, a o fea le mea e faaletonu, e le aoga ia te au, aua e le aoga uma lava mea uma. E i ai lava le upu a le Atua e aoga tatau ai ia te oe ma au. Ae i ai foi la le upu a le Atua e aoga i le isi. Amen. Praise the Lord. Amen. E tupu ai le laau ma tau ulu olaola ai le isi laau. Amen. Faapena foi la le upu a le Atua e matuā tāuluulu ai ma ola ai lou laau. Ia matuā faafouina ai lou lou auā le fuata. Amen. Fai mai lea o le vaega lona lima, e leai so outou ua na aoai tonu iā Iopu, po ua tali atu i ana upu. Elifasa, Pilitati, Sofara, sa matuai ou faalologo i upu o tou fetalaiga. Lea foi ua fai lau faaiuga, fai mai lau faaiuga, leai lava ma se isi a outou na tali sao iā Iopu. Amen. Pe na aoai iā Iopu, ma tali ma fai tonu lava le upu e fetaui ma Iopu. Amen. Praise the Lord. Amen. Ia a le mageso ai la le tino o Iopu e avatu upu, ae na o le mageso ai o le tino o Iopu e tou upu. E le ila ai ia manua o Iopu. Pe pepe ai ni ilo te i tulou o le tino o Iopu. Pe matū ai le ma'i o Iopu. Na o le atili ai gasua ia le tino o Iopu e tou upu. Amen. O lona ono, ne i te i ua tau le pua ma lafo mai, o le uiga lea o le tala. Ne i te i ua tau le pua ma lafo mai, ua matou maua loa le poto, matou le iloa loa outou o toeaiina. Amen. Toeaiina, sa matou faatali lava i lo matou taimi. Toeaiina, a lea ua leai se tou tala, ua leai se tou upu, ona ou iloa lea, o lou taimi lea ua aumai mai le Atua, ou te faasoa atu ai. Amen. Sa avatu lava lo matou faaaloalo, avatu le matou faatalitaliga, a lea na matou faalologo i tou upu, fai le matou faaiuga, ua sau le faaiuga, ua le tonu la le tou tala, ua mafua ai ona tou gagana ua leai se tali. Ua matou iloa, ua uma lo outou taimi mai le Atua. Uma le faaaliga mai le Atua. Ne i te i la ua tou lafo mai, faapea mai se aga lava le tamaitiiti e fia poto, leaga lava le tamaitiiti e fia tagata, tasi e foi atu, a lea sa matou faatali. Matou te le i oso vale. Sa matou faatali lava Pilitati i lo matou taimi. Amen. Na matou, na ou faalogo atu loa ua leai se tou tala ua gugu. Na ou loa lea mai le Atua. Mataulia na tatou talanoa, o le poto, o le poto mai le Atua. O le malamalama, o le malamalama mai le Atua. O le atamai, o le atamai mai le Atua. Na ou iloa lea, ua uma la le poto mai le Atua na faaaogaina ai lou toeaina. Amen. Ua uma le atamai mai le Atua o faaaogaina ai le lou toeaina, ua mafua ai ona gugu. Amen. Amen. Na lea, o lau la faaiuga ua faia, o lau lea faaiuga ua faia ia te outou iā Iopu. O le faaiuga fa mai ia ia foi ia Eliu. O le faaiuga la, faiaina outou iā Iopu, ae manumalo le Atua iā Iopu. Amen. O lona uiga o le a alu faapea ai le tatou mafutaga na o mea faiaina ma mea mate. Leaga lou faiaina ua tou gugu. Amen. Afai e manumalo la le Atua iā Iopu, ua tatau la ona faaaoga loa la le lou fou. Amen. E faaaogaina ina ia, ina ia manumalo le tatou mafutaga. Lea ua gugu. Amen. Ua faiaina la le tatou pito, ae manumalo la le Atua. Amen. A le ga mai lelei ai le Atua le poto ma le atamai e faaaogaina. Ae ou te talitonu ua mafua ona gugu, ona ua uma le faaaliga mai ia te ia. Pasi mai loa lea o le polo. Amen. Aua tou te feita i Fasa ma Timani, oi ma Pilitati, Sofara. Ou te le faapea atu e taofi. Leai, tatou loa lea ua mafua ona tou gugu, ua leai la se mea. Atonu ua uma le suauu i le fagu. Amen. ua tauau ina mate le Lamepa. Ae pasi mai loa ma, ia matou, se i ou feula tasi so alo. Moni loa. Amen. Ia le alii. Lea le fai mai loa vaega lona mulimuli, ua ala. Ua, a lea ou te faatali atu i se tou tali mai, a o lea ua leai se tali. Amen. O le faafofoga lea, o le, fa, o le, o le, o le, o le nofonofo lea a Eliu ma faatalitali atu. Po o le a se tali mai a le toatolu lea. Amen. Amen. Tatou o le fuaiupu e 17 e oo i le fuaiupu e 20 Soana. Ia. Pe i ai sau faasoa i le fuaiupu lea e 10 agai i le fuaiupu e 16 ua. Ia, maualuga lava le tulaga e pei ona i ai foi le talanoa a Eliu ia, aua e lea ta te pei ona ta talanoa ai e ese le faaaloalo foi lenei tamaitiiti, lenei talavou. Aua e vaai foi i ana saunoaga ma ana upu e leai lava faapea e ese le gagana ta te vaai atu i ai i le gagana a le tagata lea o Eliu. E la e vai, i lau fetalaiga, i lau fetalaiga, pe a tatou vaai foi i totonu o felafolafoaiga foi a tulafale ia, faiga o ni faatau, e pei e ta te vaai foi i le itu lena i le mea o le, e ta te vaai i nai tulaga o le va fealoai la lea. Na te iloaina la le eseesega o tulaga ia pei ona ta vaai atu foi i tulaga e aoao mai ai ia te i tatou ia upu ma le Tusi Paia ina ia faaaoga tatau le poto ma le atamai e pei ona e saunoa. E sao, o le poto, atamai ma le malamalama mai le Atua ia mea uma. E mafai ai ona tatou vaavaai i le poto lena, e mafai ona aoaoina ai tatou ina ia tatou iloa ona fai le galuega a le Atua, ma ia tailoa ai e tautala i le tulaga la e ta te i ai, e tusa ma le tagata matua ma le tagata laulusinasina, lauaosinasina. Amen. I le mafutaga ma le atunuu. E faapena foi aumai totonu o le Ekalesia, e faapena foi lona tulaga vafealoai, e tatou iloa ai le feavatai lea, tausi le ava fatafata lena, ina ia iloa ai, tatou te iloa le finagalo lena o le Atua e finagalo ai. O polokalama la ia a le Atua, i soifuaga a tatou, e tatau ona ma aoao mai tatou i lesona aoga ma le taua, leaga o polokalama a le Atua, leaga o le Atua e faaaloalo le Atua. Faaaloalo tele le Atua ia i tatou. E faaaloalo foi la tatou, e tatau ona tatou faaaloalo i le va fealoai i ona po nei tatou te i ai ma tagata. E le gata i lena, ia o le finagalo ma le galuega a le Atua, aemaise ina ia tatou ava ma tau i le Atua Silisili Ese. O lau fesoasoani lea Ulali. Atonu, viia le Alii, faafetai Soana. Taulia foi tatou, o lea e pei foi la ona i ai le tatou malu taeao faaletino Soana. Ia, e pei ona i ai le tatou autū o le lou ma lona fuata. Sa ese foi le tatou fuata a o tatou, pe afai o tatou o tamā matutua ma tinā matutua. Sa tele foi le aoga o le tatou lou sa faapena ona faatonutonu folau mai ai i tatou seia oo mai foi i lenei taimi. A lea foi ua ese le tatou fuata ma le lou, o lea foi ua alo mai nai a tatou fanau ma fanau fanau, ia e faasoa mai ma aumai sina iputi ma laulau mai foi sina pasipalao se i tulou. Ia, a o se tipitipi mai foi, tulou lava, a sina kukama, ia ma sina laulaau lanumea mata. Ia, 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 e vasai ai le taumafataga. O le eseesega lena o fuata ma le lou e faaaoga i lea taimi ma lea taimi. Taumasai ai le mea lolo. E tautineia ai le mea o le lolo o le ulupuaa. Amen. Lea la tatou mai i le fuaiupu e 17 agai i le fuaiupu e 20. Fai mai loa laia lea o Eliu, ia, faafetai, tai lava i le tou amanaia foi o so'u leo. Ia, faapea lea o tatou mafutaga, ia, se i avatu ia se vaivai ia po o se motugaafa ia e tusa ai ma le tatou talanoaga, Elifasa, Pilitati ma Sofara. Ia, a la e faalogologo lava Iopu. Fue ifo le lago i lea taimi. Tapilipili lona ili, a mageso, io faaaoga le taega ipu e valuvalu ai. Amen. Na la e vaavaai atu lava foi iā Iopu na o le lue mai lava o le ulu, a faaletonu le na lulu lea o le lona ulu e leai. Amen. Iopo e avatu se ipuvai. Amen. Leai se tala a Iopo na o le faalologo ae se i talanoa atu Eliu. Muamua, fai mai ia Eliu ia i le aualii o toeaiina, ia outou malilie, ua tumu au i le upu. O lo o talanoa i le poto ma le atamai. Mataulia sa ou faalologo ma faatalitali ma maitau outou upu. Lea la ua ou iloa, ua tumu la au i le upu lea na aumai ia te outou. Ia e faatonutonu folau ai lou lou aua le fuata fou lea ua sau. Amen. O le upu o lo o talanoa i le upu a le Atua. Yes, amen. Praise the Lord. E le i faapea mai ia ia foi ia ia Eliu. Matua tou malea tele tele a lea. Ah, na fai mai. Elifasa, Ia, aoga upu. Ua tumu au i le upu a le Atua. Ah, amen. Aisea, leaga o le poto ma le atamai ma le malamalama e mai le Atua. Sa tumu foi outou i le upu mai le Atua. Ae pei lava ona ou fai atu, talitonu ua uma le faaaliga o le mafuaaga lea o le gugu. Amen. Mafuaaga lea o le, o le lē mautali. A lea faafetai, o lea ua faatumuina au i le upu mai le Atua, e faaaogaina ai lou lou. Mali. Amen. Aua ia ma le fuata le folifoli mai ma lea ua tatou amataina. Amen. Amen. Lona lua, o lea e musumusu mai le agaga i totonu ia te au e faailo atu. Afai la ua leai le agaga lea e masani ia faaaogaina ai tou lou i tou fuata, ua mafua ai ona gugu Sakaria. A lea la ua galue mai le agaga lea sa ia te outou lea ua uma le taimi, ae pasi mai lava le sulu lea ma le agaga lea ua musuia au, ea, e talanoa atu ia te outou. Amen. O le faigata ia o le tulaga lea Soala. Yeah, amen. O le le iloa e taita lea au. Yeah, amen. Ah. Le malamalama ia. O lou le malamalama, o lou taimi mai le Atua. Yeah, amen. Ua uma lau galuega, ua uma lou taimi. A le e fai ia. Faafetai ia Elifasa ma Pilitati ma Sofara, ina ua uma na faaaogaina i latou e le agaga lea, ona ona uma lea ua gugu. Amen. O le ata manino lea, faailoa ai ia te i tatou i le taimi e a faapena ona uma ai lo tatou tiute, Amen. uma ai lo tatou valaauina, ae pasi ae afio le agaga e faaaogaina ai Amen. le isi tagata. Yeah, amen. Praise the Lord. Amen. Leaga ua ua gugu au ua uma. Amen. Ua finisi. A le fai mai ia ifo ia ia Eliu. O le musumusu mai le agaga o le Atua ia te au. Ea, e faailoa, talanoa, faasoa. Amen. Leai lava se faamaualuga sa iā Eliu. Sa, sa faatali lava i le taimi o le Atua e faaaogaina ai o ia. Amen. Praise the Lord. Po o le a le tumu saesae o le poto ma le atamai i aoaoga, a faailoga lea i ai, ae na faatali lava Eliu i le taimi mai le Atua e faaaogaina ai. Fasa, ua le Elifasa ae Fasa. Ah, ua le Pilitati foi ae Pili. Ke iloa ua uma tatou. Ah, viia le Alii. Viia le Alii i le faaaogaina o tou soifua. Aleluia. A lea fai mai, manaia ia o le musumusu mai a le agaga e sau lona filemu. Amen. E faailo ai le upu lea ua tumu ia te au. Amen. E ui lava ina tumu lau upu, ae le i oo lava i lou taimi. Sa ou faatali lava, a lea faafetai ua oo mai lou taeao. Amen. Praise the Lord. Fai mai lona fa, ua toeitiiti lava pa mai fafo e liu. Vai lou, vai i lau taofiofi o lou poto lea po o le upu lea ua faatomu ai lau ipu. Ia le Alii. Amen. Ua tau masuasua a, ae na ou iloa mai le agaga ona taofiofi. Amen. A lea fai mai, ua toeitiiti a pa mai fafo ona o le umi o lau faa, o lau lou tuu avanoa atu ia te outou o toeaiina ma lau faatalitaliga. A, fai mai e pei o le a? O le fago pau fou. Talanoa mai i. Amen. Ana faapea e aumai le uaina lena tuai. Yeah. Tou manao e faapena ona utufia i le fagu pau fou o au o le pau fagu, fagu pau fou. Na pau la le mea ia tatou o le pa salalau. Leaga o le uiga lena o le tala a Eliu. Ae vaai lau faatalitaliga ma lau faalologo. Amen. O le uaina sa fou ia te outou, a o fou foi le faaaogaina o le tou soifua. Yeah, amen. Ae ona o le faalavelave ua tuai le tou fagupau. Yeah, amen. Ai o le mafuaaga lea o le afio ese o le Agaga Paia, Amen. a ua gugu le tou fagu. Amen. A lea ua musumusu mai le agaga lea sa ia te outou, ona o au e fou, o le agaga fou la e tatau ona faatomuina le fagu pau fou. E le o se uaina fou, e le se uaina tuai e faatomuina le fagu pau fou, e tatau ona fou le agaga e faatomuina le fagu pau fou. Amen. Ia le Alii. Amen. Ua uma ona faaaogaina e le Agaga Paia lea outou lo tou taimi. A ua oo mai la le taimi e afio mai le Agaga Paia lea na faaaogaina outou e fou, ea, e faaaogaina ai le fagupau fou. Amen. Toeitiiti lava posa e Soana. Aia, sa matua faatalitali lelei Eli. Amen. Amen. Ia le Alii. Tatou foi ia o fagupau fou. Faatalitali se i aumai le uaina fou. Aua te oso lava ma lou fagupau fou, le poto ma le atamai, alu atu ai loa laia talota au e le lou tuai a le toeaina. Faatali lava i le uaina fou mai le Alii e faaaogaina ai oe o le fagupau fou Amen. mo ia ma lona Malo. Amen. Amen. Fai mai lea o lea ua tatou i ai. Pei sau faasoa i le fuaiupu le 17, ia tatou faaiu ai loa laia lea. Amen. Ia le Alii, e lei, e pei ona e saunoa Lale, e le i faapea na taleaina pe faaleaogaina e Eliu upu. Na talanoa ai tama ia. E oo foi, e i ai le upu a le atunuu, a sa taialalo lava le i'a a le aiga Sa Taumanu. Ia, ia. Sa faalologo lava, sa faatalitali e faautuutu mai le salefu. Ioe. E manaomia i lona olaga ma lona lou e pei ona ta talanoa ai. Le uiga tonu lava lea o le tagata poto ma le mafaufau lelei. Nofo lelei, e i ai lona taimi. E i ai lona taimi, aua o le aoga ia o mea lelei, aumai e iloilo mai le mea tatau ona faaaoga, ae aveese le mea le tatau ona faaaoga. Lea foi la e faatalitali lava ia Eliu i tulaga ua tumu ai lana utu. A, lea ua faatumu lana utu i le a? I upu ma lauga ma talanoaga sa fai a o faalogologo. Sa mafai ai ona ia onosai i lea taimi umi. Ua leva na fia gagana. Leva na fia gagana atu si tama. No le tagata faaaloalo. E pei ona ta talanoa i le uiga o le faaaloalo. E te iloa o le, o le, o le, e oo loa ia te oe vaega ia o lou faaaloalo. E pei foi o le upu na, na fai mai e Eliu i le, i le vaega lena e ono ona tai agalelei. Sa ou mata'u ma le taofiofi. E le faapea foi lea ua fefe, o le mata'u pei ona e saunoa i ai, o le ava. Ana, o le ava o le tagata ma le faaaloalo tele o le tagata lea, respect a le tagata lea na faailoa i i. Amen. Uiga o le tagata lea o Eliu. Lea la tatou te vaai na faatalitali Eliu. Lea la faatoa gagana aua e pei lava ua manaia la le aumaiga o le vaega lea na e saunoa ai Ulale. Mea o le utufia o le uaina fou, le fagu pau fou. Yes. Mai, ua leva ona fia, Sasaa mai, o le mea manaia, sole, e tuu atu. A, ua lava sia tumu ua aumai e faataua ai le taimi o le a vaai atu ai i le faaaogaina o le lou lea mo lona foi taimi. Pei la o lea la tatou te vaai atu i le mea lelei o le mea o le tagata onosai, faatalitali ma le faaaloalo ma le va fealoai ma le tagata, ma tagata ma le finagalo o le Atua, ne i faatalitali le Atua e i ai lona taimi. E gagana mai foi la, ma faasoa mai, ma aumai lona finagalo, aa, e lagolagoina uma e tagata. Pei foi o le taimi o Solomona ia, ina ua mavae atu le lou tuai, tu mai le lou fou. Oka, o le a le mea na tatou vaai? Tatou vaai i le matautia o le finagalo o le Atua. Faapena foi la le finagalo o le Atua e pei ona i ai le tusitusiga ma le lauga ua amata ai le lauga a Eliu i lenei foi taeao fou. O lau faasoa lea, Lata. Viia le Alii. Talitali lava le manaia le faatalitaliga i le taimi mai le Atua. Ia le Alii. Amen. Amen. E faaatoatoaina ai lona fagupau fou. Ia, aua le fuata fou lea ua sauni mai e faaaoga. Ia, ia le Alii. O le vaega lona lima, ou te tautala atu, ia ou manava ai. Amen. Talanoa i le manava mai le Agaga Paia o le Atua. O le a? O le faatumuga a le Agaga Paia ia te ia. Faatumu ai le lou fou lea po o le fagupau fou lea i lona agaga fou, aua le fuata fou mo ia ma lona Malo. Amen. Amen. Fai mai le vaega lona tolu, ai lea fai mai, ou te faamaga atu lou gutu, ma ou tali atu, o lo o talanoa i le faaaogaina o lona tagata, ina ua faatumuina i le Agaga Paia. Amen. Manaia le faatalitaliga. Oh, amen. A Eliu. Amen. E le i oso faalava Eliu. Yeah, amen. Sa faatalitali lava ma faalologo, matau. Yeah. Manaia ia. O le aoaoga taua lea mai e Eliu lenei taeao. Amen. Praise the Lord. Amen. E le i oso lava le faapea atu se ua lava na tatau ona uma oe toeaina. Amen. Ae ina ua oo lava i le taimi ua gugu le toeaina. Amen. O le taimi la lea o, yeah, o Elifasa. Amen. Amen. Ai te ua le iloa la e le toeaina lona taimi e gugu ai. E mai foga ua malepe si tatou mea ona ua tuai na faa. Aleluia. Viia le Alii. Tatou mai loa le fuaiupu e 21 seia o le fuaiupu e 22. Yeah. Ia, e tapuni ai le tatou faasoa i lenei taeao. Amen. Praise the Lord. Aleluia. Fai mai lea, o le tatalo a so, ia so, tatalo a Eliu i le Atua. O le mafuaaga o lau tatalo i le Atua, muamua, aua ne i ou faailogaina se tagata e pei o outou. Ia le Alii. Amen. A lea na ou faatalitali atu le tou tala e fai iā Iopu. Ia ai ona o le tou a vaai o Iopu o le tou tautoga, o le tou tausoga. Ai o Iopu o le tagata o le tou aiga. Amen. Le mafuaaga lea ua le faitonu ai se tala, a, fai mai aua ne i ou faailogaina se tagata e pei o outou. Ae o le tulaga foi lea na lau ai si toeaina o Iopu, le mea fia tagata, le mea faatau faasese, Yeah. Le mea e tumu i le amio leaga ma le agasala. Ola. Ia la e fai mai ai ia Eliu, na ou tatalo i le Atua. Muamua, aua ne i ou faailogaina se tagata e pei o outou. A tatou matamata foi so alo i totonu o mafutaga a, e tupu lava lea mea o le fia, o le a foi, o le faailoga tagata. Ae faafetai tele lava le taimi na gugu ai le aualii lea, na iloa ai ona ua iloa e latou le taimi a e pasi mai ai le polo iā Eli. Amen. Amen. Te ave le tama la, tofi le tama la, tatou palota i le tama la. Amen. Tama a le tuafafine po o le tama a le afine o le toeaina. Ae le faalagolago e tusa ma le talanoa mai a le agaga paia lea na talanoa iā Eliu. A lea fai mai Eliu, o lea ua ugai mai lava le agaga o le Alii ia te au e faailo atu. Amen. A o lau tatalo lea i le Atua, o lea ua lafo mai lo outou matupalapala mai ia te outou e faaaogaina le loufou. Amen. Amen. Ou te le faaaogaina la lou loufou e tusa ma auala ma manatu na faaaogaina ai lo outou lou tuai. Amen. Lea ou te faatali le musumusuga a le Agaga Paia lea na musuia au e talanoa atu. O lona agaga la e aumaia le faatonutonu folau faaaogaina o lou lou. Amen. Ia aua ai ne i ou faailogaina tagata i le tatou mafutaga. Ia le Alii. Amen. Ia ou loa ona ou talanoa i le tagata. Aua ne i na o se tagata e maua mai ai sau tupe, ia ona ou matuā faapelepele lava lea ma faauouo, ia ae pe sii foi ma fafa, ia ae toso le tagata e le aumai ai sau tupe. Malie. Moni. Amen. Amen. O le faaaogaina lena o lou lou. Amen. Le fuata lea ua tapena mai e faaaoga i ai lou lou, ou te le faailogaina la se tagata Elifasa ma Pilitati ma Sofara. A o lea e faalogologo mai foi le alii lea, mafua ai tatou talanoa. Amen. Lona lua, aua foi ne i ou faaviivii i se tagata. Afai na fai le tou galuega a o faaaogaina lo outou foi soifua lea ua toeaina, tou te faaviivii. Lau tatalo lea i le Atua, ia matuā taumamao lava ma au, pei o le vavamamao sae ma sisifo, le agaga o le tau faaviivii. Amen. Aua ne i oo ia te au se i vagana o fanau a fanau, fanau, ona ou faaviivii lea, ae a oo i nisi o le fanau a ona matuai ou faaleagaina lea. Amen. O le tatalo lea, o le tatalo lea a Eliu lea e talanoa mai ai le fuaiupu e 21 i le 22, e le o ni maaupu ma soo alo, o lea tatou te talanoa ia Eliu. Te feu ua ita mai faapea faaita mai. Leai, o lea tatou te talanoa i le upu a le Atua. Amen. Amen. People always hurt by the truth. Amen. E tiga le tagata i le upu moni ma le tala moni a Iesu. A o lena tiga e fanau mai ai le tagata fou, fanau mai ai le laau fou. A lea la e fai mai ai ia, ia e foi ia, ia Paulo, ua toulu mea, lau mea pula o le olaga tuai, ae fanau mai o oe o le tagata fou. Amen. Amen. Faaaogaina ai lou tagata fou, le lou fou. Amen. E ala i le upu a le Atua. Amen. O le vaega e tolu le na tatalo ai ia, ia Eliu. Ne i avea faafuasei au e le Atua. O leona le malosi uma. Amen. Ne i te i au ua ou gugu faafuasei e pei o le tou gugu lea ua gugu ai toeaiina. Amen. Amen. O le mafuaaga lea o lau tatalo, ia aua ne i ou faailogaina se tagata i le finagalo o le Alii. Amen. O lona uiga e talanoa, tatou o tatou o le aiga e tasi. Amen. Aua ne i maua tatou o le isi vaega foi lele o le fai kegi a na o kegi a le faifeau e fiafia i o, a tatou ia, ia a maua se mea ua lelei ae a leai, ia ua malie ia a. Elifasa, Pilitati, Sofara, ou te le faailogaina se tagata pe a ua oo i lou taimi e faaaogaina ai lou lou, auā le Atua ma lona finagalo. Amen. Ia le Alii. Amen. O le tumu lea o le upu mai le Atua ma le fesoasoani mai a le Agaga lea e musuia ai lou tagata. Amen. Na te faatonutonu folau mai i le faaaogaina o lou tagata. Amen. Mo ia ma lona Malo. Lona lua, aua ne i ou faaviivii i se isi. Amen. Tina ou loa O le matua ai ava o le aualii la e aumai a, o le a? O le agaga o le faaviivii. Amen. O le faaviivii lea a Eli i lana fanau na fano faafuasei ai ia. O le mafuaaga lea ne i avea faafuasei au e leona le malosi uma lava. Ua le faia e Eli lana galuega i lana fanau, a ua tele le faaviivii. O le mea lea na fefe ai Eli ina ne i a, ne i avea pei o Eli na o faatasi ma lana fanau. A o le tatalo lea, ina ia fesoasoani mai le agaga e faaaogaina ai lou fou mo ia ma lona malo. Amen. Amen. Ia pei sau faasoa Soalo, lea ua fetaui tonu ma le tatou taimi mai le tatou polokalame. A Soalo. Ia le alii, malo, malo le faasoa i lau susuga le faiaoga nei taeao fou. Ia, e talitonu lava lea ua ta oo mai i le faaiuga, aua lea ua talitonu foi o upu lava faaviivii e ese le faaneeneeina i le isi tagata, a e nenee ai le isi tagata. E pei foi lele a faaviivii atu loa e te vaai tauau latou, a. Ia o lagona ia ua matua, ia ua atili ai loa la na matuai matautia ona o lea ua faaviiviia. A o le agatonu lava o le finagalo ma le tala e liu, vivii i le Atua, a. Faaneenee i lou Atua. E leai lava se isi e ave i ai le viiga e pei ona e saunoa Ulale i tulaga foi e isi ia le, le, ia, ia Eli foi ia ma lana fanau. Aua a tatou vaai atu, e leai lava se isi e ave i ai, e tatau ona ave i ai le viiga ma faamanuina lona suafa. Lea foi tatou te vaai atu i le tupu foi lea na vivii ai tagata ua fai mai, o oe o se agelu i le vaai. Ia lea na vaai ai le matua liua e le Atua, a, atiolaina, a, Ulale. Ia e pei o le, o le aua ne i tatou faaviivii ma faoa le viiga o le Atua. O le tele foi na a tatou faaviivii foi ia fanau e pei ona e saunoa Ulale, ua faalogologo foi fanau ia na i ai le lagona foi lele ua, ua ese foi o latou lagona, a, ia na oo ai loa lea i tulaga ae aua ne i faalogo mai la ta fanau ta faaviiviia. E moni lava ta te vivii i a latou galuega ma lelei ma manaia, le gata foi i lena, ia ae aua ne i faalogo mai o latou, ae a, e tala fiafia foi lea, o ni tala fiafia i galuega a fanau ma mea o faamanuia mai ai le Atua. A o le upu lava ia ma le tulaga e pei ona i ai le tala a Eliu, ou te, ou te le mafai ona faaneenee atu i ni tagata, a, ne i avea faafuasei au. O le a la le pule ai Eliu, aua a oo mai le valaau a le Atua, ae o la e ave lava le viiga i a le tagata ia te, ia te ia. Ia, ua le aoga atoa, a o lo o soifua le Atua soifua, e ave i ai le viiga. E pei o le Tulafono fai mai oe Mose ia Isaraelu, a le Atua na fai ia Mose. A, aua tou te faailogaina tagata matitiva, a, ae oo i tagata mauoo tou faagalo i ai. A, ae ia ta, ia iloa le luma o le faamasinoga. Aua o le tele lava lea o mea faapenei e pei ona e saunoa Lale, ua tele ina, na faaviivii ma i tagata tele mea ma, ma maua le, le oa ma le tamaoaiga. Ia ua faatuatuanai lava nai e matitiva ma e le tamaoaiga. Ae le o le finagalo lena o le Atua. Foi talanoa i tulaga e i ai loa le vaega i totonu o Ekalesia o le fai vaega, ia na le manaia loa le faailoga le isi tagata, ae e, e inoino le Atua i na vaega. O le finagalo o le Atua, ia maua pea e le Ekalesia le nofo fealofani, aua ne i faaleogaina le tagata. O lau toe fesoasoani lea Ulale. Ia le Atua. Tai foi le tatou polokalame lenei taeao. O le tatalo lea a Eliu e pei ona faaiu ai le tatou mataupu le 32. Ia ou loa le tagata e ave i ai lau faamuamua. Na o ai? Na o le Atua. O le faailoga, faailoga tagata o le tagata ta te ave i ai lata faamuamua. A o le uiga lea o le tatalo a Eliu, aumai le agaga paia mai le Atua, ia ou loa ona le tagata po o le Atua e ave i ai lau faamuamua. A lea fai mai le uiga o le upu o le uiga o le igoa o Eliu, o Ieova le Atua lea, o ia o lou Atua. Amen. Ave la i ai lau faamuamua. Amen. E pei ona galue mai le agaga o le Atua e musuia ai au, ia ou loa ai le tagata, le Atua e ave i ai lau faamuamua. Amen. Lona lua, ia ou loa le tagata e ave i ai lau viiga. E le mafai ona ou vivii i le tagata lea e fai mai ai tala a le Tusi Paia o le tagata e fai lona punaisu. A? Amen. Amen. A o le tagata Lea e mafua ai, ia ou vivii ia sao le tagata po o le Atua e ave i ai lau viiga. Ou te le vivii. Fai mai ia Eliu, aua ne i sese le tagata ou te vivii i ai ma faaneenee i ai. Praise the Lord. Amen. Ave i le Atua o ia o lou Atua, e ave i ai lau faamuamua, Amen. e ave i ai lau viiga ma lau faafetai ma lau faamanu. Amen. Praise the Lord. E iloa lelei lava e Eliu, e milionea le aualii lea. Iloa foi e Eliu, o ma faailoga le i nonofo ma tama ia, o fomai. Ae ua avea la le latou a faailoga maualuluga. Amen. Ua le iloa ai le tagata le Atua e ave i ai le latou faamuamua. Ia a le lau e Iopu. Fai ia, oa, fomai le aoga. Amen. O le sao o le tagata. Ia lea tatou ave ia le uiga o le upu a Eliu, o le sao o le Atua e ave i ai lo tatou faamuamua. Leaga tatou taua muamua, mea o le tele o Atua. Yeah. Amen. Amen. Tagata foi ma latou foi talitonuga. Amen. O le tagata, o le a le mea lea e te faamuamua, o lou Atua lena. Le a le mea lea e ave i ai lou loto, ave i ai lou mafaufau, a le maua ua matua e ita faalii, o lau faamuamua lena, o lou Atua la lena. Amen. Ia la e fai mai ai ia e foi ia, ia Eliu. Leaga na omai le aualii lea ma le latou poto ma le latou Amen. Ae lau ai e Iopu. Amen. Lona uiga, o le aoaoga le talanoa mai e Eliu, lea ua faaaogaina lona loufou, ia i silafia mai loa le Atua Amen. e ave i ai lana faamuamua. Praise the Lord. O lona Atua, Yeah. Amen. amen, le fai mo ona Atua, o ia lea e vivii i ai Eliu. Aisea? Ina ne i afe mai le toasā o le Atua lea, Praise the Lord. ona vave loa lea o gagau o lou lou. Amen. Se i a lea ua vave uma atu ai. Yeah. Ona ua, pei la o le tupu o Herota, vave na alu ona ua vivii ia ia iā ia. Ave le viiga iā ia, ae galo ai le Atua e tatau ona ave i ai le viiga ma le faamuamua. Amen. Samoa, o le tatou malu taeao lea lenei taeao. Amen. Amen. Talitonu foi o le a se upu ua le tautamalii, Yeah. ae avea le upu o le Yes, Atua. Lord. Amen. Ia e toe liliu ai se tofa, Yeah. liuliu ai se faautautaga poto ma se faautautaga loloto mo ia ma lona Malo. Amen. Ia afai foi o se upu ua taumasae ai lou upega i lenei taeao se i tulou, o le upu lava lea e suisui ai a ta upega, e pe fonofono ai a ta upega masaesae i lea taimi ma lea taimi, auā lava le maua ai o le i'a, auā ia ma lona Malo. Amen. Praise God. Amen. Afai foi o le upu ua faapena ona toatamai ai e pei ona tatala mai le ita o le tamaloa Eliu, a le faaiu ifo le talanoa, ua talanoa le tamaloa i le Atua, o ia e ona le poto e faatonutonu folau le tatou soifua ma le tatou ola. Amen. Ia o le felanulanuai foi lea o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Ia e pei ona felanulanuai foi lau malu taeao faaletino i lenei taeao. Viia le Alii. Toe faafetai atu lava uso ma tuafafine o auauna foi o lo o mafuta mai i le tatou polokalame, nai tuafafine mai foi mai Amerika i le Malo tele. Ia leaga o le Malo e lanu mea mata lana tupe. Ia, e tele tele. Amen. Ia a o tatou lea tolotolo atu i lalo e pei o Eliu. Ia, viia le Alii, toe faafetai atu foi i tatou sponsors. Faafetai, faafetai, faafetai tele i tou pitolaau. O le tatalo a le faafeagaiga po o le CEO ma le faletua ma le aufaigaluega faatutumu atu mea ua faagaogaoina. Amen. Amen. Praise the Lord. Ae fia malaga foi Isaraelu. Ia, tago e totogi ifo le ta pasese ae ta o, avea au matua kai oe, faamatamata oe i o i le laueleele na ou fanau mai ai, ia soo alo. Le alu soo alo. Amen. Le alu soo alo. Aleluia. Ia, la e talanoa leai foi le tatou sponsor lena o le Alia Atua. Ia, e taitai mai ai e le susuga i le faiaoga. Ia, po o le susuga foi le faifeau. Ia, le uso ia Timoteo Williams. Ia, malo, malo lava. Amen. A fia ave foi sau uta i Samoa, ia la e foi e avanoa mai le tuafafine ia Tula Williams. Ia ave ai ni ta manu lele i ta Kilisimasi so alo. Malie, moni lava. Na nga totogi ala uta i ia Tula. Ia, te taui loa i o i Samoa, ae palasi loa ma lau uka. Amen. Afai foi o o e fia, ua o au la ua fai lau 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 tupe totogi i le i le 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 a foi le tauga o le mea? Le UP money transfer. Ia. Mane, mane. Faafesootai lea o le CEO e lelei e tele le pasene. Ia, so, ia, e tele lana pasene foi lele e increase ai le tatou tupe. Afai o lea e $1.50 ia Wellington. Tālā 88. Ia o le, ioe, $1.50 i le CEO. Oh, i te tau mane. Hallelujah. Ia o nai sponsors uma na, ia o le tatalo ia faamanuia atu le Atua. Amen. I lenei taeao matou faafetai tele lava Tama Agaga Paia i lau upu. Ia avea lava lau upu a e faamalieina ai o matou loto, tapena ai o matou tagata faatalitali ua lata lou toe afio mai Tama. Faamagalo so matou faaletonu, a ia faamanuia si o matou atunuu. O a foi fuafuaga fai, faaiuina o lenei aso, ia i ai lau faamalologa, ia i ai au faamanuiaga, le Atua lo matou Tama. Lea le matou tatalo, auala ia te oe Iesu lo matou Alii, le matou Faaola, le mafutaga faifaipea ma oe Agaga Paia, nei se'e atu le faavavau, faavavau lava. Amene, amene. Ia, faafetai atu le tatou CEO, ia, i mea uma lava. Ia, alofa atu foi le faletua ma le nofo alo. Ia, mai ia te i matou nei, ia, mai ia te i maua o tamaiti o le laumua, ia, i Wellington, ia. Le atunuu. Ioe. New Zealand. Ia, po o le capital city of New Zealand. Capital lava e le aveesea. Ma te faapea atu ai, tofa soifua, manuia lenei aso. Faafetai. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.